Drag Race 2023 dia prome y 2 di juli riba International Raceway Palo Marga. Dos dia yena di emocion, tempo abou y speed, cu entre otro, Junior Dragster, All In Bracket, Sportsman's Bike, Front Wheel Bracket y wanta duro ora e cuater cilindernan topa e motornan venena di ocho cilinder den e categoria Import versus Domestic. Reserva bo entrada pa unicamente 35 florin mandando bo WhatsApp libremente na 742 7000, 742 7000. Dia prome y dos di juli riba pista di Palo Marga, Aruba Summer Nationals, un presentacion di Hot Wheels Racing Team y Chichi Snack Truck. Ma gana! Instacash ta on! Gana placa facil al instante! Cu Instacash no warda pa haya sa si pa gana. Cu Instacash yega gana premio. Insta gana premio al instante! Cu variedad den wega, cash den man lihe. Instacash cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi len manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i. Papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo linga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo. kubri tur notisia, mas página lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon den bo ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai buske. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Bo data kaba trobe? Ai nan. P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin. Data. Sin fin, shete dia ta sende. Sus! Koe ta pelicula! P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV. Pasobra ei tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Ricibi 20% di descuento riba flank steak, pork collar y pork chop na C-Mart. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Mira 12 or mas 18 minuut un saludo cordial na tur nos oyentenan, nos siguidornan, nos televidentenan, tur cu ta siguiendo Enfoke di cerca. Awe ta djabièrna shonnan. Awe ta djabièrna ta dia 2 di juni di aña 2023 y nos a saluda bo aki for di nos studio principal aki for di Oranjestad, Aruba, caminda cu awe den nos informenan nos lo tin noticia, cobertura cu ta procedente for di Bogotá, Colombia, un evento ku tuma lugar hier tardi, hier anochi. Nos tin kobertura for di Den Haag, Hulanda. Mas ku un kobertura, no solamente politikonan, pasobra nos a papia ku mas hende na Hulanda tambe ku ta pendiente. I nos tin kobertura for di Oranjestad, Aruba. Ke men keda pendiente un kobertura kompleto riba tur loke ta kontesé Ariba nos dushi isla di Aruba. Nos tin bay conta bo, especialmente esan di Hulanda, y nan ta pendiente di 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 con ta bayendo cu nos parlamentarionan, con ta bayendo cu nos hendenan. Claro, nos ta ahí presente, ma no un spijker, pa asina nos tene bo informa di e ultimo desaroyonan. Manera ta conoci, shownan, Ta ora binticuater ora tei bo ta haña sa kico tur ta pasa. Bo ta comprende, bo ta haña sa ken a pega soño, ken ta dru, ken ta, ken ta atende reunion cu wowo cera, pasobra bo por atende reunion cu wowo habri tambe, pero ken ta atende cu wowo cera y ken ta opta pa tuma 350 dollar pa dia, pa dia. Ok? Riba 12 dia, 14 dia, 350 dollar di daggeldvergoeding pa dia. Ku e promesa ku e 350 dollar bo ta gast'é na transporte, na taxi, na auto, na estadia na hotel i na kuminda. Ke men bo perdin ta 350 dollar pa dia. Anto ori bo ta skohe di bai keda den hotel di mas barata ku tin, hotel di studiante. Anto keda tres parlamentario den un kamer, tres hòmber drumi ban di otro riba kama, baña den mes un baño. Seka ke men un serbete pa nan por spar ku riba su mes. Ta bon notisia, nos por ta rabia kesei. Pero ora mi ke mira ora nan yega Aruba ku nan ta bai financia, nan bisa financia ntende mi no a gasta 350 euro pa dia, dollar pa dia, ku ta mas o menos 350 euro tambe. Ata bo plaka bek. Mas spar pa e pueblo. Esei nos ke mira, nos ta pendiente, pasobra nan a reakshoná mesora riba e drumimentu, pero mi no a skucha un reakshon riba e mafiamentu di pèrdin. Pasobra pa mi ta mafiamentu di pèrdin mi koitá. No tin otro palabra pa bis'é. Bo ta spar pa bo sako, no pa mi, no pa pueblo. Pa ora bo bin Aruba, bo lanta bo bela, bai Disney World ku bo yu, ku bo kasá, riba plaka di pèrdin di bo pueblo. Anto nos ta ei pa mira i tene e gobernantenan aki skerpi. Djaluna nos tin algo otro. Awe nos ta atendé ku e parlamentarionan, pero djaluna nos ta atendé ku minister. Keda bo pendiente. Pasobra e ta den fòrno. Nos tin baking powder riba dje kaba, pero e no a kaba di forma ainda. Pasobra ta manda un bolo, mas baking powder bo tira, mas e ta forma. Pero promé ku nos bai den mas detaye, nos ke papia ku bo tambe i kòrda bo ku awe ta dia di. Meskos ku tur dia, pero awe trobe ta dia di loto. Awe ta bo chèns pa gana, skucha bon, 260 mil florin ku Mini Mega. I ku dos florin mas, bo por gana 100 mil florin èkstra ku ta pone jackpot bira un total di 360 mil florin na Mini Mega Plus. Awe ku loto di dia bo tin chèns di gana e jackpot di 54 mil florin ku dos florin so. I ora bo kumpra bo loto di dia, pidi pa bo Facilito gana premio cash instantáneo. Si bo numbernan selektá pa loto di dia ta match un di e numbernan di Facilito, bo ta gana e premio indiká pa e number ku bo a match. I djasabra, mañan djasabra, ta bo chèns di gana e jackpot di 160 mil florin ku Loto 5. Teket ta kosta solamente 4 florin i bo ta kis bo kombinashon di 5 number ku ta kore for di 0 un te ku 35 òf bo por pidi tambe bo Loto Loco. Esei ta tur nos tin pa konta bo di Loto pa Deporte i ya kaba apenas habiendo nos informenan pa asina nos tene bo informa i pa bo tin un bista mas o menos di kiko tur tin awe pa bo ta trempan buska bo loto paso awe ta bo chèns i mas trempan bo bai mas chèns bo tin di gana. Mientras tanto ku nos ta pendiente pasobra ki rato nos ta for di Hulanda manera bisa bo, pero prome ku nos yega na Hulanda nos ke konta bo ki ta pasa na Aruba. Pasobra aki na Aruba djabièrnè habri manera drùk. Di repente trahadornan di e fundashon ku ta atendé ku nos grandinan, nos adultonan mayor, Saba, esta e stichting di e bejaardentehuisnan di Aruba, ku ta un par, segun mi ta kuater tin bou dje, ku mi ta kòrda fo'i kabes ta San Pedro de Verona, na Playa den Hospitalstraat, bo tin tambe na Sabaneta Maristella i bo tin tambe na San Nicolas, kas di kuido di nos grandinan. Na Playa bo tin dos, segun mi ta San Pedro de Verona i i. E otro, ta dosnan ta ban di otro. Tin un incertidumbre, tin manera un guera entre gobierno, minister Ursula Arends y e fundacion, lesa e presidente y e directiva hunto cu e director y su gerencia, y nan entre nan dos, e directiva cu e gerencia ta riba mesun liña. Pero gobierno cu nan no ta riba mesun liña. Mi ta consciente cu gobierno ta haciendo hopi esfuerzo pa purba yega na un un impasse, un situacion di paz durante impasse. Ta buscando intermediadornan, hendenan cu por sinta cu dos partido y cu tin respet na ambos banda pa mira na kico por yega. Hecho ta, gobierno tin un punto. Si ami ta na bo cen. Mi ta subsidiá bo fundashon, abo ta obligá di duna mi, rindi mi kuenta, na mi kuenta i rason di kiko bo ta hasi ku mi sèn. Ta sèn di e pueblo. Ke men bo tin ku rindi kuenta i rason i bo tin ku spliká mi ki bo ta hasi ku mi sèn. Un ta kuestion, a no, pasobra mi ta na, mi ta un fundashon, mi ta duna bo sèn, anto bo ta gast'é kon ku bo kier. Haló. Ta aña 2023 nos a biba. E ku e kouchi bou na kinta bai ma. Pero di otro banda e fundashon ta sinti ku gobièrnu ke duna sèn i gobièrnu ke mete, gobièrnu ke manda. Ta loke nos a mira por ehèmpel den pasado gobièrnu kier a manda den loto. Nan a mester bai korte i mester kuantu bia hues bisa gobièrnu bo no por hasi nada. Ta un stichting e ta. Awor den e kaso aki tambe ta un stichting e ta. E koko bo por disidí ta awor mi ta stòp di duna bo plaka. Anto e ora e pober adultonan mayor, e clientenan, ta bay paga e prijs di mas caro cu nan salud. Dios pordona nos kisas ku nan bida. Den e impase ei nos ta n'e momentonan aki. Famianan ta preokupá, klientenan ta preokupá, trahadornan ta preokupá si nan pan di kada dia ta sigurá den e siguiente seis lunanan di e aña aki, miéntras ku gobièrnu ta pone preshon di otro banda. Awe mainta dies or un grupo di trahadó a disidí sali i bai para protestá dilanti bestuurskantoor na Kokolishi i nos tabata presente. I nos a kombersá ku e ministro responsabel, pa kolmo ta ministro di integridat, minister Ursell Arends, pa nos puntr'é si e por aklariá e situashon aki di Saba. Kiko ta pasando i si pueblo ta bai haña un pas? Pasobra mi no sa, de fakto, serio, ami no sa ki ta pasando ku e ministerionan di Ursell Arends, pero diripiente tur ta na kandela. Selimar ta na kandela ku asuntu di sushi. Aru parking ta na kandela paso hendenan no ke paga pa parker. Awoki Saba ta na kandela pa asuntu di adulto mayor. Ke men sea ku pa kasualidat tur ta na kandela awo of mi ruman kua parti ku bon ta mira loke m'a bisa bosnan ki den Ora bosnan a bira minister nobo nobo, m'a duna bos un konseho, bos no skucha. Mas m'a bisa bosnan di e añanan di eksperensia ku nos tin ku politika, e slanan di mas duru i mas komun ku bo ta haña no ta di bo opositor, e ta sla ku ta kai di paden. Anto e slanan ku bo ta ñando aki Ursel ta slanan di paden. Ta paso mep mep ta scob bo, paso nan ke caba cu raiz, pa si gobierno cay bin eleccion nan ta miho para, pero mi ke sa cu abo cu Geoffrey ta mire, of boso ta bezig cu un otro plan cu nos no sa. Pero sla ta cay tur constant y ta sla gericht y e slanan ki ta bini paden kere mi, paso oposicion manera nos tur sa no ta mes briyante manera nos lo tabata kier pa nan ta. E oposishon mas bien ta ta nos ta hasié. Awel nos mes ta bisa bo, Ursel, nan ta bezig skobo di paden, pero bo no ta mira ainda. Por ta bo tin sufisiente kaya politiko. Pero laga nos ban skucha kiko bo a papia wea, pasobra kon bo por aklariá ku diripiente sa bo a bira un problema asina grandi i bo mes un miembronan di koalishon, pasobra fe ora ku e sindikato no. Ursel, bo tin ku wak esaki bon. Fe ora ku ABV i otronan trahadónan ta skibi karta bisa nos ke bai kai bou Dangui o di ber bek. Pone ouderenzorg bou di salud públiko, manera ke ta ta den pasado bou avp i bou di e promé gabinete di mep. Einan bo tin ku komprondé ko kaba no ruman. Pakiko e trahadónan ke kambia di ministerio? Kiko ta diferente si bo ta bou mep o bou rais? Ta me un lei tin, ta me un subsidieregeling, toch? Ami ta pensa. Pero ora e koni pasa ruman bo tin ku komprondé ku ta un wega di schak tin. I Nelo di bèra siña nos ku den wega di schak no tin buriko. Pero Ursel konta nos kiko ta pasando na Saba anto. Mi por a scucha cu minister a bisa cu te dia diesinco di juni minister ta bay ta hunto cu abogado di parti di gobierno y tambe abogado di Saba, locual cu mi kier tin un aclaracion ta dicon mester bay cu un abogado y si no ta tin un momento cu e directiva di Saba por gewoon sinta cu minister, dicon e mester a bay asina aki? Mi ta kere cu e discusion no staba na mesa caba cu otra ora cu a bin un carta di abogado y tur e comunicacionnan a bay desde e momento enanan entre abogado di Saba y abogado cu gobierno a apunta y despues di esaki esaki a conduci na un kort geding tambe y e comunicacionnan a keda bay via abogadonan y nos abogado di parti di gobierno a informa e abogado di Saba cu nos ta dispuesto pa sinta na mesa pa atende cu e puntonan cu ta habri na e momentonan aki, e puntonan di preocupacion, pasobra nos ta keda enfoca riba e solucionnan y mi a bisa esey den e ultimo conferencia di prensa cu mi a sostene y mi ta keda para riba cu como lidernan responsabel nos mester yega na mesa y traha na e solucionnan pasobra nos no por sigui tene e e trahadonan den e discusion aki y tampoco e adulto mayor y sin ningun solucion y nos ta keda enfoca riba e solucion y mi ta kere na mesa den dialogo nos por logra yega na solucionnan concreto tambe. Minister, ultimo bia cu minister mester a tin e conferencia, despues dje nana a purba di sinta atrobe a purba tog di parti di minister, di parti di gobierno pa bolbe sinta un bia mas cu nan? No, e p'esey mester e abogado a reach out di parti di gobierno bisa cu nos tin un. nesesidat pa sinta ku urgensia. Eigenlijk idealmente e reunion lo a tuma lugá otro siman kaba, pero mi tin un biahe pendiente pa Hulanda i mi ta purbando di wak si esaki por wòrdu kanselá òf wòrdu reschedule pa asina ki nan den un forma di urgensia por atendé ku e puntonan ku ta importante den momentonan aki. Den e konferensia tambe mas pregunta na minister. Tin un rapòrt ku a wòrdu hasí, minister a pasa kaba den djele, tin algun aklarashon ku a bin dilanti? Ki dia minister ta bin afó riba e rapòrt aki? Mi ta kere e rapòrt pa e por bira públiko mester pidi permiso di e register accountant. E rapòrt nos a hayele, nos a haya advis di tantu CAD i tambe di DWIZ i tabata na espera di e advis di Directie Financiën riba esaki, pero e rapòrt Saba tinele pasobra nan tambe a haya oportunidat gerensia i Raad a haya e oportunidat pa reakshoná riba esaki i e puntonan mi ta kere sinku puntonan pa loke e stukkenonderzoek a wòrdu kondusí. E informashon ta trese klaridat, e stukkenonderzoek ta trese klaridat, pero e ta un konstatering. Awor ki nos mester sa kon nos ta bai move forward i esei ta loke mi ta kere ta bai ta kondusí na solushonnan tambe duradero. Danki p'esei Minister Ursell Arends for di Aruba, akinan for di Oranjestad, for di Cocolishi den un manifestacion, un accion di protesta e meinta dies or trahadornan cu ta traha pa e Fundacion Saba a a bin for di Sabaneta, for di San Nicolas, for di Oranjestad pa hunto nan mustra gobierno nan malcontento pa cu e situacion. Eynan tin dos malcontento pa mi bisa bo di biaha, pasobra mi dico si mi bisa bo A mi dico bisa bo B. E trahadornan tin un problema ku e minister, lesa gobierno, lesa gabinete Wever Croes dos, lesa mep i Raiz, pa mep no laba man den e problema aki. Trahadornan tin problema ku gobierno, gobierno ta mep i Raiz, ok. Pero pa otro hende no sinti e muchu bon, e trahadornan ki tin problema ku e direktor Remo Kok tambe. I pa cual e sindicato sepa, djabièrna ultimo a bay na San Nicolas durante un reunion y a entrega Remo Kok un carta caminda cu e trahadornan ta bisa nan no tin confiansa mas den dje como director, ni cu e gerencia. Nan a pidi pa papia cu e presidente, cu ta segun mi ta yu di e amigo di mi tata aki, ex recherche Peter Meijer. Segun mi ta su yu e ta. Chomber Meijer bin ki den, ta presidente. di Saba. Nan ta buska manera, si, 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 mi no, anytime, anytime, pero ki ora trahadónan busk'é nan no por hañ'é. Awel e sindikato bai topa nan na un reunion na na San Nicolas i a hand over un karta kaminda ta bisa nos tin konfiansa mas den bo. Ke men e trahadónan ta bisa nan no ta konfia e gerensia, e direktor di Saba, pero nan no ta konfia gobièrnu tampoko. Ke men un dado momento nan ta keda tussen wal en schip. Jammer. Ta spera ku por bin un aklarashon i un solushon pronto. Pero Minister Arends, homber, ora bo kambia bo schedule bo tin ku bisa ku e adelantá ruman, pasobra bo ta kousa problema, Minister, bo ta kousa problema sin ku bo sa. Pasobra awoki awe, djabièrna dos di yüni, bo a anunsiá ku bo no ta bai mas Hulanda kisas. Kisas bo no ta bai Hulanda mas. Bo a kaba di anunsi'é. Pueblo kompleto skucha, ami tambe a skucha kidan. Pero minister, bo tin coordinadornan. Bo tin coordinador cu ta mitad coordinador, mitad fractie medewer, mitad fractie medewerker di Raiz, ca bay Hulanda caba. Normalmente ora minister biaha e coordinador ta bay, pero den e caso aki e coordinador a bay adelanta. Comprende? E coordinador t'ey trempan. Nan ta mira e masha cerca cu un parlamentaria di bo tambe, by the way, minister. Nan ta mira bo coordinador cu despues el a bira coordinador, el a bira fractiemedewerker, nan ta mir'é cerca di un miembro di parlamento di bo. Bo ta comprendendo? Nan abo ta bay otro siman, bo coordinador a bay fed'e weekend como, comprende? Parlamentario a bay, coordinador tambe a bay. Awor bo a bisa bon ta bay mas pasobra tin problema na Aruba. Awor con bo ta haci cu e coordinador awor? El a keda pega na Hulanda pasobra el a bay spera bo. Bo ta comprende? E coordinadornan aki tin tur cos menos caya. Bo mester biaha cu bo minister, ruman, pasobra den politica cos ta cambia tur dia. Mescos cu e parlamentaria di Raiz, en bes cu djaluna awor e reunion ta caba, e bin Aruba mesora, el a pidi pa keda mas. Keda dia dies of ta diesdos of diescuater. Tur ta rek, mep nan aki tur ta rek. Pasobra 350 dollar pa dia no. E reunion ta caba awe djabièrnè. Awe e reunion ta caba. Pero djalon di un persconferencia mi ta kere presidente di parlamento mester tei. Pero tur ta keda un siman mas. Claro Hulanda tocó paga. Anto e e esun di Raiz tambe. Paso e coordinador t'ey, bo ta comprende? Awo mi ke men ni esey tampoco Ursula, bo no ta comprende. Ora mi bisa bo cu bo mester tin caya, no ta solamente bo mester tin caya pa bo wak ki ta pasa na banda di avp, ki ta pasa banda di mep, pero bo mester tin suficiente caya pa wak ki ta pasa den Raiz mes, paso den bo lugar mes tin un kes kes ey ruman. Pero bo tin ku wara pa enfoke bisa bo. Bo mes tin ku ripará, bo tin ku ripará ora ku tin algu ku ta pasa rònt di bo. Kimen, bo sa kimi kimen? Bo tin ku ripará. Pero en todo kaso, nos ta bin keda pendiente riba esei. Pero Minister Aras, bisa nos kla, bo ke sera Saba òf bo no ke sera Saba? Pueblo, bo kimen hopi papiamentu, hopi tiramento di kulpa, pero bintikuater ora ke hasibo un pregunta stret. Kontestá nos kla i raspá. Nos konosé Ursula Harris komo un hòmber ku ta kontestá kon manera ke ta, papia su malu, papia su bon. Awèl, nos ke puntra bo straight forward. Leo Geerman ta puntra bo kinan. Minister Ursula Harris, bo ke sera Saba òf nò? Kontestá mi. Ultimo pregunta, Minister. E vision di Minister no ta pa sera e lugar? Absolutamente ku no. Mi ta kere ku tin un nesesidat grandi den nos komunidat pa e kuido pa loke ta Saba ta brinda na e adulto mayor i nos mester komo parti di gobièrnu sigui garantisá esaki. Loke nos a pidi ta klaridat kon e fondo públikonan aki ta wòrdu aloká i esei ta algu ku una bes nan bin na mesa nos ta keda para riba tambe ku ami tin ku rindi kuenta na Parlamento di Aruba i na e komunidat di Aruba i mi ta kere kualkier stichting tambe ku ta haya fondonan públiko Tambe mester ta responsabel pa rindi kuenta na gobièrnu pa asina kinan ami por hasi mi tarea. Minister masha danki un felis dia. Bon weekend. Bon weekend. Danki. Señor Ministro hopi danki. Esei ta e kontesta mi ta kere ku tur hende tabata deseá i tur hende kier a skucha di bo boka. Trahadó, klientenan, famia di klientenan i pueblo di Aruba en general. Ursula Arends a bisa ku su meun palabranan ku su intenshon i su vishon no ta pa sera Saba. Legalmente no por tampoco, pero pero indirect si, si bo para subsidio bo ser reba, como deci no, sa bo da e placa di otro hende, ke men si si bo par'e bo a mata nan. Pero e ta bisa cu su palabra, no, pasobra ora bon, e ta p'esei nos haci pregunta pa nos tene on the record video, mañan cu e lugar cera nos por bisa Raiz a cer'e, pero den e caso aki el a sali bisa ke no ke cer'e. I nos tin ku bai i nos tin ku dun'é su su rèspèt i su palabra ta su palabra i nos ta bai ta su palabra. Ke men trahadornan, boso mester tin ku mas pasenshi, ban spera ku ta bai bin un ta bai yega huntu, yega serka di otro esta gerensia ku minister i òf gobièrnu i anos no ta tuma parti pa niun. Paso tur hende ku ta haña plaka di gobièrnu, ku ta plaka di pueblo tin ku responsabilisá p'e. Si nos kier pone preshon riba e polítikonan ku nan mester responsabilisá pa kada florin djes plaka ku nan haña di pueblo, nos tin ku bisa meskos pa e fundashonnan ta. Nos mester ta eerlijk si. No, si ta skoa, si ta pa skol, e ora i no. Si ta pa Saba, ta hende grandi, e ora i no. No, shonnan. Nos mester ta un lineal. Si nos ta bisa ku e minister, e polítiko, e parlamentario mester ta mester ta kon ta bisa stret ku ku plaka di pueblo, spar, no malgastá i mester tin ta yegando na e e e palabra ku mi ke bisa di di transparensia, nan mester ta transparente, anto yori e fundashonnan ku ta hasiendo di gobièrnu tambe mester transparente. Ban papia serio si ruman, ban papia serio si. Pero en todo caso, ban bula di Aruba pa Bogotá. Prome cu nos bay pasobra mi tin un homber y nan cabe pelon ta wak mi caba den camera ay. Pero prome cu nos yega na Den Haag, caminda cu tin patat friet oorlog, nos ta na, nos ta na Colombia prome caminda cu tin oorlog si, pero eynan ta oorlog cu empanada y arepa y ta cu mi coy esun grandi cu yen cuminda aki beni. Bandeja paisa, ko hasa asina aki, pa esunnan ku opera stomago, gastric bypass, pa nan pega, bo comprende? Pa nan por come tog. Pero nos a tra Colombia ayera pa atende e celebracion di dies aña di Holland House. Holland House ta e hala comercial economico den embahada di Reino Hulandes na varios pais pero na Colombia en si. Y ta hopi importante, Aruba ta forma un parti importante. Colombia y negocionan di Colombia a gasta entre cinco pa seis biyon, milyard, nuebe sero, seis biyon dollar den e ultimo dies añanan den economia di Aruba. Y ta bon pa bo sa cu Holland House ta e di dos. Organisashon komersial mas bilateral di dos pais mas grandi na Colombia. E promé ta Merka. E di dos ta nos, Reino Hulandes y ta un ko grandi y varios comerciante Rubiano tabata presente y claro, unda cu tin Rubiano, binticuater ora tey manera bolo preto na bruid. Hoy es un día muy importante para todos, pero en especial para la familia Holland House Colombia. Quiero felicitar desde lo más profundo mi corazón en todo el equipo de Holland House. Era el primer Holland House en el mundo. En 2011, 2012 se empezó a pensar. En 2013 empezamos y de ahí empezamos pequeño, y era yo y era una persona más y hoy en día somos un equipo de 30 personas, somos 380 afiliados, somos más de 1000 empresas que hemos podido apoyar en todo lo que es la relación comercial entre Países Bajos, Aruba, Curazao y Colombia. Entonces hoy en día son muchas empresas de Aruba que estamos apoyando aquí en Colombia, pero cuando empezamos en 2013 fue muy pequeño. Pa nos ta bon, nos ta wak ku mas i mas i foral despues di siman pasá ta tin aserkamiento ku e Harris Missy di minister ku KVK i Daisy pa Bogotá. Dus bo ta wak mas i mas un aserkamiento di komersio di di Aruba i Colombia. Entonces ta loke nos kier fomentá tambe, mas komersio entre e dos paisnan. Dus Colombia i Aruba komo pais di Reino. Ya siman pasá ora papia dor di KVK i minister kiko ta e belemmeringnan ku tin pa pa por di bo sa fix esakinan. Pero si, mi ta kere tin hopi hopi chèns akinan pa por sigui krese den e parti komersial entre e dos e dos paisnan. Los últimos dos, tres años, un poco de pandemia, poco después de pandemia, yo creo que la razón ha sido que cada vez más nos damos cuenta en Países Bajos, pero también en Aruba y en Curazao, que este comercio es fundamental. El, el comercio entre Aruba, Colombia es fundamental. Necesitamos ser buenos vecinos, necesitamos impulsar que hay inversión, que hay comercio entre los países. Y yo creo que se ha dado cuenta que la agenda, la importancia que tiene Colombia, tanto en Países Bajos como en las partes caribeñas, yo creo que nos hemos dado cuenta de esta importancia y hoy se está dando cuenta y hoy se, lo, se está trabajando. Entonces el crecimiento viene de ahí, viene de, del hecho de que nos hemos dado cuenta que este comercio es tan importante. La mayoría son de Holanda, pero el grupo del Caribe está creciendo muy rápido. Hoy en día son, en, dentro de los afiliados son ca casi, bueno, vamos a llegar a los 20 afiliados de Aruba, son unos 25 afiliados de Curazao. Entonces, hoy en día el grupo de las islas va creciendo y esto es muy importante para nosotros. Tanto la exportación de Colombia como la inversión de Colombia en las partes caribeñas va creciendo. En, claramente, tradicionalmente ha sido un poco más en sector turismo, sector relacionado con turismo, pero también hay un, un interés desde Colombia en otros sectores, en un sector como lo que es energía renovable o desarrollo portuario. Hay otros sectores en que se está generando un interés desde Colombia en, en Aruba y, y también las otras partes caribeñas. Esey pues tabata evento ayer anochi na Holland House ku tuma lugar den Museo Nacional di Colombia na Bogotá, Colombia. Y um, tabata presente separá di Omar Tromp, tambe mi amigo Ecury, um, um, Dennis Ecury tambe ta presente di Aruba, Bert Schreuders di C3, loke tabata Zenitel antes, awor Critical Communication, ku tin negoshi na Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, etc. Tambe na Colombia awor tambe ta presente. Um, e meneer di IBS tambe di Billboard tambe ta presente. Y claro, señor Jordan Shipman Cruz, ku ta eh, nos un hoben rubiano ku recientemente ta apuntá como director di Aruba Tourism Authority pa e área di Latinoamérica, ta, ta parti di e directiva di Holland House. Y e tambe tabata presente ke men nos un grupo rubiano para hunto ku embahador y nan spita, bo ta kòrda embahador, ya mi kubo bishita su kas na Bogotá. Anto el a wak mi di ku mi Aruba, ke men e konosé nos, nos a topa kuné un rato ei, e ta kasi bai no, ta den bai, ta ta tres aña el a bin, e ta bayendo kaba bèk Hulanda, i di e no sa ainda na kua pòst nan ta bai pon'é, e ta bai awoki bèk Den Haag, e ta bai na departamento di Relashon Eksterior, i na ougùstus nan lo bis'é kua pòst e ta bai. Pero en todo kaso ke men Speed nos a invitashon adelantá kaba pa ora ku e embahador nobo yega Bogotá, Pa nos bai salud'é y e embahador ta masha contento cu e prensa di Aruba y p'esey Headlines Group cay constantemente ora cu tin noticia rond di Aruba y Hulanda na Colombia. Nan ta sinti cu e cobertura cu nos ta dunando ta parti di e exito cu mas compania di Aruba ta dicidi pa habri nan halanan y bai purba nan suerte na Colombia. Y mi ta bisa purba nan suerte pasobra no semper e ta facil, nan a bisa cu tin hopi reto. Pero ruman tin par di negoshi ku ta bayendo bon na Colombia, a logra éksitonan grandi danki na Holland House tambe i nan ta masha orguyoso ku e parti ei ke men nos por spera mas di esei den e simannan i e lunanan ku ta bin. Imagina bo ku nan ta nan a kuminsá ku kuarenta hende miembro, awor ki nan ta 382 miembro i di kual Aruba i Kòrsou tin un gran parti entre e miembronan ei. Nan ta sirbi mas o ménos mil negoshi. Pero 382 ta miembronan afiliá. Hermano konta mi, kon ta e banda we? Tur hende na, tur hende ta lantá òf bo tin hende na soño? Splika mi paso ora nos gara nan drumí, nan ta rabia, Speed. I mi ta kere ayer anochi lo bon drumi. Pero No, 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 nos ta bon, Pet, nos ta bon. Hendenan aki ta, hendenan aki ta loko. Bo mesa, nan a bai traha un show, nan a kore bai tene un reunion tripartit den kamber, pero prome ku mi bai nan, Patrick, mi kier a kòrda e pueblo di Aruba, kuminsá prepará. Kuminsá prepará pasobra prome di yüli, imagina bo, nan ta rebibá karedanan na Palo Marga, anto Aruba Summer Nationals Aruba Summer Nationals lo ta riba Palo Marga dia prome di juli. Hopi velocidad shownan. Autonan cu ta core shete seconde, ocho seconde, nuebe seconde, dies seconde. Ta bai tin Junior Dragster, muchanan tambe ta competi ariba e One Eight Mile di e pista di Palo Marga. Ke men bo ta corda tempo aya di e bida di Palo Marga caminda tin careda, competencianan un, tres, cuatro, cinco competencia bo aña. Awel esaki ta bira e prome competencia grandi ya, e Aruba Summer Nationals caminda tur hende ta preparando nan auto. Ba bai participa dia prome di juli ariba e ta un all bracket sportman bike import versus domestic front wheel y tambe dia dos di juli tambe tin e summer street national e prome caredanan e prome carera grandi cu ta bai tin na Aruba y ta bai tin riba Palomar ke men prepara. Patrick, biniendo bek aki for di Hulanda, mi kier a bisa bo ku manera m'a konta bo, nan a kore bai tene un reunion, un reunion estilo tripartit den e kamber dje hotel. Pa despues nan sali ante ora ei pa skapa kara, pa skapa kara, pasobra awor ke nos tin parlamentarionan Awor, sin pa skapa, bèrgwensa, pa skapa Patrick, kara sin nan mete riba bèrgwensa pasobra. Miguel. Sí, a mete riba Miguel. A di no, ta Miguel a saca potret. Anto el a bay traha un video. E di no, e ta e tabata drumi. Anto ta su den su iPad e tabata wak. Anto ta como si fuera ke ta drumi. Pero nos tin e video. Cheka pa mi. Bisa nan cheka nan pa mi. Pa nos pas'é con e guy ke ta bin scapa su curpa. Nan di con nos ta bay scapa di e cos aki, Pedro. Nan di kon? Nan a kore bai den kamber, duna otro kalor nan tres, anto bai pensa kiko nos por bai mustra pa skapa kara. Pasobra bo ta bai sinta den Tweede Kamer, hende hibando diskurso, anto bo a pega soño, anto awor bo ke hasi manera den iPad bo tabata wak. Mi ke men Bai bai hunga bla ki nek brother. Hendenan ku sa kiko bo a pa hasi. But hende hon diskurso to abo ta sinta wak den bo iPad ke men bon tin interes den loke ta e reunion. Ba bai pa bai. Bo worry pa bai atende. Esaki ta e trio ku a kore bai tene un reunion tripartit den kamber kaminda nan drumi huntu. Sa si riba se tripartit Pero den kamber pueblo la trio. pueblo ta puntra Anto ken a drumi nan banda a di ken. disidí e ora. Pasobra dos hende mester a drumi banda di otro. Bisa, a stiro ku. Bo mes, bo, bo, bo konosé e style di drumi ora bo drumi bo kasá, e kucharadita? Awel por ta asina na. Manera kon nos por tira e kor riba Miguel Manzur pa mustra manera ku ta Miguel ta na soño. Mi ke men, ey rumannan, esaki ta e muchachadanan pakiko pueblo no tin konfiansa den politika. Den niun! Esaki ta e muchachadanan ku bo sa. Bo ta kere ami por paga un hòmber dieseis mil florin, paga bo 350 dòler pa dia pa bo bai Hulanda bai representá mi. Anto pa bo bai filma e esun ta filma e otro, a no ta mi te. Ai no, bira hòmber, hòmber. Ban mira aki, ban mira aki, Speed, mira aki pa bo hari. Awor pa nan skapa nan men, nan bai buska te hasta Watty Vos. Buska un dicho di Watty Vos ku bisa pa bo pa bo gana mi, bo tin ku drumi despues di mi i lanta promé ku mi. Pero hermano, abo ta biba na soño. Ke men, si nos drumi anytime, abo ta na soño. Pasobra e echo ku bo tin un un iPad òf un laptop bo dilanti, No ke men ku bo no ta na soño, ruman. Bo sa kuantu hende, kuantu biaha bo tin hende ku ta sintá dilanti un un pantaya ta na soño? E pantaya ta ei. Nan ta kere ku nan ta trahando, pero nan a bai den nan mes. Ke men bo bai un ratu den bo mes, awor dia ku Suen Ras a bai mira Netflix, el a bin Aruba tuma su retiro. Awor abo a bai drumi den Tweede Kamer. Bo no bai mira Netflix, bo a bai drumi, pasobra anochi bo no por a drumi. Den dia bo ta drumi bo ora di trabou. Anto kiko bo tin hasi? Esei nos ke sa. Bo ta bin Aruba trankil. Bo tin dos problema, mi amigo Hendrik Tevreden. Bo tin un problema ku bo ta bai Hulanda, bo sa e bo no ta komprende politika, bo bai pega soño pasobra hulandes ta muchu pisá pa bo. I e di dos problema, ku ta e problema ku ami ta haña mas grandi, Speed, ta e problema ku bo a tuma 350 dòler pa dia pa bo paga bo transpòrt, bo kuminda i bo hotèl. Bo a kohe e plaka di hotèl spare, bai keda tres hòmber den un kamber den hotèl di mas barato di Den Haag, Easy Hotel. E ta manda un motel. Ma kamernan bisa mi na Hulanda, na Den Haag nan ta us'é komo motel pa un rato. Anto bosnan trese pa kiri den pa paga hopi ménos, bo ta mira un imágen di e kamernan akinan. Anto awor bo ta bin debolbé e plaka di pueblo bèk sí òf nò? Esei nos ke sa. Boso tres, Marco Berlis, Ricky Hoek, Hendrik Tevreden, boso ta bin Aruba bai finansa serka mi amigo Derek Werleman. Boso ta bai serka dje bis'é. Meneer Werleman, nos a tuma e plaka di perdin, pero dor ku nos a spar plaka, pasobra nos a bai keda tres hòmber den un kamber, nos a spar e sèn, anto nos a spar mil euro òf 2000 euro òf mi sa kuantu mil euro, anto tum'é bèk. Tum'é bèk pa boso yuda Saba. Tum'é bèk pa boso yuda Imelda Hof. Tum'é bèk pa porfin polis por haña bulletproof vest. Tum'é bèk pa no por sera John Wesley College. Anto e ora nos respet pa bo. Pero te p'esei nan ta hasi espit, nan ta spar e sèn pa nan want'é den nan sako. Ayayayay, nos tin muchu kaya pa nos komprondé boso wega, ruman. Ta para pa nan prepara pa nan prepara nan fakansi ku famia, ruman. Ta pa nan prepara nan fakansi ku famia. Ta p'esei nan hasié. Mickey Mouse di wak. Pero p'esei nan ta ketu riba e parti aki. Nan ta keto riba e parti aki. Nan kier a bai defendé promé riba e drumimentu, pero nan ta keto ariba e temátika aki. A yega ora pa boso nan, meskos ku nos ta hasi, nos ta biaha pa trabou, nos ta yega ku nos resibonan, bai serka nos HR, bis'é, Tuma, ata resibonan kinan, sa ke tabata e gastunan, si nos a bai ku plaka di mas, ata e resti plaka kinan. Asina nos a traha den nos kompania. Awor bosnan ku tin plaka di pueblo, bosnan ta un sèt di abusador. Esaki ta un manera fini di hòrta Placa dje pueblo di Aruba. Paso si nan bisa bo den un siguiente biahe, bo sa Ricky, bo sa Berlies, bo sa Hendrik, ya cu bo ta ko, bo stan, bo ta kere bo stan por drumi hunto den un kamber, anto e ora ei pa evita ke gastunan di biahe di Paranda Latino of Ipco por ta asina halto, bo stan la sali grita mesora, Con bo ke meen? Mi mester mi privacidad, mi mester mi kico. Pero no, pero awo nan ta haya placa, Anto e ora ei skondí skondí nan ta bai keda den un kamber, paga kiko ta pa keda, anto bin bek kargá ku plaka pa asina nan bai prepará nan fakansi ku nan famia den luna di yüli, ougùstus. Esei ta e wega ku nan ta hasi i akinan nos tin ku mustra e pueblo ku e weganan aki mester stòp i mester entrevistá nan tambe pa mustra nan kuantu er tin. Pero biniendo bek un ratu bo sa ku bo sa ku awe Patrick. Nan sa ken ta Marco Berlis no? Ma wak-e, ma wak-e! Nan sa mes ke ta. No, segun mi nan no invit'é me. Nan no a verwachté pasobra dor ku e no a inskribí na hotèl, el a keda den hotèl di hende, el a bin man'é Benny, na Venezuela nan ta yama e koi arroceros. Ora bo bai un fiesta sin invitashon, nan ta bisa bo bai yega den arrocero. Pasobra si bo ta sperando Nelson Andrade, Bo ta prepará tur e yegada di Nelson Andrade. Pero si Speed kana yega ku Patrick sin invitashon, anto e ora ku Speed ta ei kaba, e ta den purá, bo tin ku bo tin ku make things happen. Awel ta esei mi a pasa, Speed. Esei a pasa. Esei ta un bèrgwensa ku nan mester a kore bai kohe un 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 marker, un stift, nan yama e stift, kore bai skibi su nòmber ariba E e yama, e kobro. yama, Chèk si bo ta ei pa si. bo promé wak, bo ta gaña o no ta gaña? E nan ta yam'é koe e ke me nan yam'é atrobe e e marker ei e e marka di marker ei mi ta purba bin e nomber awoki kon sharpie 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 ku sharpie nan a skibié Sharpie. pero awo e hende ki ta manda asina hopi kono ruman oh nan ta kansa mi brother pero e Pero e ta e ta e ta e ta nan chèk mi sa e ke ta ta ei mi ei sa ke ta ei mi sa mawake mawake den den kibrá di mardugá pasobra bo mes sa. Problema na Bogotá ta ku ora bo bai bo so, anto bo dal den Omar Trump. Bo ta komprendé ahorita, bo bo no ta yega kas no. Ta unda mi wak go e mi wak nan. Anyway, nos a sigui busk'é. Si. Si, den purá. E gai tambe tini, e mester tini. Si, e gai. E nomber. E potete wake, pueblo no skepa e nan wake. Nan mester wake pa pueblo mira pa nan mes e kon e koki ta bai, no kon e hendenan ki, pasobra ora nos bisa nan, nan ta bai bisa despues ku, bon, kinan tin un bon, esaki ta un bon, manda esaki, ya esaki ta bon kaba, paso e a teki beni. Handle e koki, pueblo mira un rato aki, loke Speed ta purba splika bo. Kiko a pasa den Tweede Kamer na Den Haag Hulanda? Ora bintikuater ora no bai, abo no sa. Ta nos tin ku bai pa bo mes por biba esaki di serka i mira ki nos ta papiando. Esaki ta e imágen, portret ku nan me pone. Bo ta mira Ricky Hoek, R. Hoek, ku su bandera di Aruba, ku su nòmber getype nèchi. Bo ta mira H. Tevreden, su bandera di Aruba, bo ta wak e getype nèchi. Bo ta wak. Y el y el bobolongo. Y e el arrocero, el no invitado. Bo a comprende? Wak akinan. Anto esun ku a skibié tambe ta un ku tempu ku e tap e no hamas di su bida e por a haña lès for di jefrou Debbie Posner den eerste klas na Sint Dominicus College. So jefrou tabata pone nos siña schrijven. Schrijf over pa bo skibi nèchi. Esun ku a skibié aki no a haña schrijven na Sint Dominicus College. El a haña schrijven na Hulanda. Mira kon el a skibié ku yen rabia. Mi ta kere ultima ora un parlamentario no invitá yega nan no a traha ni e label. Dilanti su nomber. Anto nan gewoon skibi na man, Marco Berlis. Esei ta pa mustra bo, Marco, kon hopi peso bo tin den Tweede Kamer na Hulanda. Mi sa si bo ta kòrda un kantiga di di señora Grovel, Bernardina Grovel ta tin un kantiga ta bisa, Tanto bal bo tei bo lagi tei. Awel ta un kos asina ei Hulanda manda bisa bosnan ki mishi bo kinan mes. Ta ken a invitá bo? Pero ya, nan a bai wak riba e lista di kamber di hotel, anto nan no a mira bo nòmber, ruman. Ta p'esei nan nan no a traha bo label. Nan ta buskando un aserkamentu, sí, pasobra nan kier nos ta duna entrevistá nan, etsetera, etsetera. Entrevistá nan, ruman, Nan ta entrevistá. manda hende mi lòbi pa nan. Ah, ora wak, djaluna ku Dios su poder nos entrevistá nan. Pero nan di, nan di ku nos ta prensa komprometí. Awor normalmente Prensa ta komprometí ku gobièrnu pasobra gobièrnu ta yena nan ku plaka. E prensa aki ta esun ku gobièrnu ta purba sera, ta purba hiba nos sera, ta purba keha nos, ta ta buska tur manera pa kibra nos, no ta pone niun florin di propaganda, anto nos ta komprometí ku ken? Pasobra mi no ta kere bo ke men nos ta komprometí ku un partido di oposishon, pasobra nan no por pone propaganda, tòg? Bos ta mira propaganda kinan? No. E problema ta, i esei Hendrik de Vrede no ta komprendé, e tin muchu, su kabes ta yen ku otro kos, nos ta komprometí ku e pueblo. Ku e pueblo nos ta komprometí. P'esei nos tin hopi hende ta sigui nos, pasobra nan sa ku kinan nos ta bisa kon manera ke ta. Kla i raspá. I tin ora mester bisa oposishon su dos plaki bèrdatnan tambe, anto nos ta bisa nan tambe sin problema. Pero nos ta bisa tur manera ke kos ta. Anto esei ta boso problema. Esaki ta prensa komprometí. No. Dikon e prensa di, ta tin otro prensanan anto? Dikon boso hiba Telaruba biaha aki? Dikon boso hiba boso medianan ku boso ta boso ta laga skibi kos sushi di bosnan? Dikon boso his'é? Pasobra nan no por. Pasobra nan no por i boso tampoko no por. Ke boso problema ta ku nos a bira asina grandi ku nos ta biaha bai tur kaminda unda ku tin notisia di Aruba, nos no bai na gobièrnu pidi niun ayudo. Nos no mester di dje tampoko. Loke nos mester ta si pa e pueblo mira. I nos a topa ku rubianonan tambe. Klaro, pero e pueblo ta gusta, Speed, e pueblo ta gusta ku nan ta mira unda nan plaka ta bai. Bo ta komprendé ku Un señora ku ta traha duro, traha ocho, dies, diesdos ora pa dia pa un salario mínimo, un tiki mas ku un salario mínimo, ta struggle pa kria su yunan, paga su outo, paga su hipotek, paga su awa, paga su koriente. Anto ora e habri bintikuater ora mèrdia den enfoke, e ta mira ku e gai ku ta gana dieseis mil euro ta na soño den Tweede Kamer. Bo ta komprendé ku e señora no ta vota pa bo mas, Hendrik. Di me ku Dakota no ke tene di bo mas pasobra bo a primintí nan shen bia bo ta bira ministro i nan a pone Andy riba bo. Ke men Dakota bueno bo bai mas lubida mi sa no bo tin campaña siguiente eleccion ki Dakota pa gana nan dos bia caba awo cu nos bo no por bin busca guera ruman pasobra aki nan no tin hende cu ta dobla ba pasa bisa Marco wak caya ki bo ke men brother abo ta mucha bo ta ta wou ma nace na Dakota mi mama ta naci y cria na Dakota ruman awo bo ta kere nos tin mie di bo. Ora bis'é wak caya. El a dale un baf di alcohol, Paskel. Ora ke di ku Marco, Wak caya. El a lanta for su stoel. Ora ke el a spierta, en bin ku baf di soño. Ora el a di ku Marco, Wak caya. El a kore bai fluister esina aki. El a dal Marco un baf di alcohol. Ke Marco bira It's burachi. normal, man. Ruman, bo conoce un. Elisa, Elisa a cumpli aña, e ta un chef, ya, y nan ta dese'e tur cos bon awe, su mama Maru, e ta un chef na Twist of Flavors Aruba, ya, Twist of Flavors Aruba, y nan ta caminda e ta traha como chef, y e ta cumpli aña awe, y su mama y su famia Ta manda bis'é hopi, hopi pabien, nan ta stim'é hopi, su wela tambe, la abuela, tur hende ta manda bis'é hopi, hopi pabien awe. Ke men esei te. I tambe nos kier a sigui mesora ku e parti di e notisianan awe, kaminda ku for di Hulanda, un di e temanan ku a habri e reunion di IPCO. Prome bo bai, prome bo bai ke di siguiente ruman, siguiente, siguiente, prome bo bai. Pasobra bo sa ke pasa Speed, mi ke bo sa esaki no. Nan a pasa ko live. E parlamento Tweede Kamer nan a pasa e live. Enton nos so tin den, a nos dei fisicamente, pero e pueblo tin hende ta sigui e cobertura completo. Anto nan ta graba de las un cos, saca potret y con e reunion ta bay. Bo ta dicindo, Benny? Anto yo di Speed, bo a den bo pantaya aki nan ta ta preparando un potret nobo, nobo cu nan a manda aki nan. Bo mester pa prome cu Hendrik rabia bira mucho boos. Hendrik, e, e, esaki ta un otro potret, ruman. Anto esaki tambe no ta, esaki ta, bo ta gana premio cu esaki, ruman. Mira bo wowo. Awor kico bo ke bisa mi? Pasobra mi no ta mira laptop, mi ta mira. E e Marco Berlis ta grawatá e e e garganta, wak kon e por rèk e e kracht pa e dashi. E ta e kara di Marco Berlis ta redá bo Hendrik, pasobra Berlis ta mustra desinteresá den e tópiko, Gerlin ta riba un selfie patras einan, i abo ta manera tempu bo ta mucha Hendrik bo mama ta ta kri ta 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 yaya bo anochi ta bisa bo duérmete niño duérmete ya. Mi ke pensa esaki ta di dos potret di bo wowo será. O kiko bo ta bai bisa wo? Esaki ta di dos potret di bo wowo será. Mira aki, nos ta rèki pa bo, einan bo ta mira Gachi ta kombersá einan ku un kolega parlamentario, Berlis, Shailene, Shailene, imagina bo, nos no ni ta konosé, pasobra asina No Shailene ta? Mi ta sigur no. Si? Si, Shailene ta. E ta ta hari, e ta kontento. Un un tep di kaya no. Ora bo ta bai reunion mañan awenochi bon por kore paranda ruman pasobra bo kurpo no ta want'é bo no ta mucha man bon por bai kore paranda anochi ku plaka di pueblo ku bo a spar na daggeldvergoeding 350 dollar pa dia ku bo ta haña anto awo pueblo tin ku mira bo na soño anto bo a bai reklamá ayera no ta den mi laptop mi ta wak awo mi ke puntra bo awe. Ta kiko bo ta wak? Pasobra mi ta mira tur parlamentario trahando desinteresá, Gachi ta papia ku ku Shailini ta puntr'é, e Shailini ta puntra Gachi por ehèmpel, ki dia bo ta tuma e trabou di John Hessen? Ki dia bo ta bai traha na na inspekteur general di enseñansa? Anteori e Gachi ta puntra Shailini, abo ta bira direktor di Selimar? Lo di, e su m'a lubidá, bo debe nan bera, bo ta paga pa bo, bo ta pagando pa bo pa bo bo bari sushi. Bo ta nan ta kuminsá buska trabou pa otro, spit, paso Anteori Belize cuminsa grauta e ke men ami ta bay bek den mi misa bay duna bay hasi pastor so mi a wak den weekend caba ta batisa hende ami por como den siman bo ta lastra hende riba abou anto djadomingo bo ta batisa hende mane pastor anto Hendrik no tin chens pa dicidi unda ta bay paso e curpa ta wayaba y cansa y e ta wowo cera dos biaha caba strike akinan Hendrik ke men esaki ta esaki ta nos no. Esaki no ta nos. Esaki ta pueblo ku ta sigui bo life pa mustra kon bo ta pega soño, kon hende ta paga bo, salario ku nunka di bo bida bo a kobra den gobièrnu, awor bo ta kobr'é komo parlamentario, anto pa bo bai drumi desinteresá. Esaki ta bon pa pueblo sa tambe kon su parlamentarionan ta komportá ora nan ta afó. Pero ruman, dal bai ruman, m'a kòrta bo na kaminda, despensá mi ruman. Jet lag, jet lag a tin, jet lag, jet lag a tin Pascal, ainda tempo, e custumbrá ainda ke cambio di ora. Esei ta pasando. Mientras tanto, e awe e apertura di IPCO a wordo habrí cu un situacion di sclavitud. Osea, ke ta bay e tema di sclavitud Ta un tema ku awor aki mi ta kisa asta usa nan ke usa esei pa yega na plakanan for di fondonan hulandes. I e dia di awe habri ku lektura di John Leerdam riba sklabitut. Nan lo bai habri un eksposishon òf un museo nashonal den henter Reino enfokando riba sklabitut. Awèl, laga nos skucha un rato kon e dia a habri Patrick pasobra Nos tin varios entrevista, entre otro tambe despues di John Leerdam, nos ta bin tambe cu Miguel Manzur, paso Miguel Manzur a papia awe ariba algun cos cu tin di haber cu discriminacion tambe. Y unda ta papia di sclavitud, discriminacion, pero ta lubida riba LGBT. Un tiki mas, el a tira mokete ariba un parlamentario Hulandes cu ta shen por shento Kontra hendenan ku tin un diferensia di opinion ariba sekso. E ta konsiderá esei tambe un diskriminashon. Pero ata John Leerdam ku tabata un dje personanan ku a habri e reunion di IPCO awe. Awe Peggy Brandon i ami i señora Matthijssen di Ministerio di OCMW nos a bini Tweede Kamer pa IPCO pa nos informá Tur e parlamentarionan di Antias di Aruba, di Kòrsou i di Sint Maarten i tambe esnan di Eerste i Tweede Kamer kiko nos ta bezig kuné over di e slavernijmuseum, e museo over di slavitut. Anto e proseso ku nos ta den awor aki, anto tur e proseso ku nos a kana fo'i dia ku nos a kuminsá. Anto esei nos a informá nan, anto nos a konta nan tambe. Kon nos biahe pa tur e islanan kon e tabata ta, anto unda nos ta pará awor aki, anto ku nos tin pensá tambe pa bai bèk pa nos informá e pueblo bèk, anto pa nos informá Aruba, pa nos informá Kòrsou i nos informá Sint Maarten kiko nos ta bai atvisá e gobièrnu hulandes i tambe e. Ciudad di Amsterdam y tambe Den Haag. Wat ik heb verteld vandaag is dat het een heel uniek project is. Omdat dit echt vanuit de mensen komt. Het komt echt vanuit de bevolking in Amsterdam, vanuit de bevolking in Nederland. En we hebben eigenlijk meteen toen we dit gingen doen ook gaan vragen op de eilanden en in Suriname wat mensen daar belangrijk vinden van het museum hier. En tegelijkertijd wat mensen belangrijk vinden voor verhalen op de eilanden die daar verteld worden. Un di e puntonan ku nan trese dilanti ku nan ta bisa ku edukashon ta masha importante i nan ta nan ta realisá nan mes ku hopi di e kuentanan eigenlijk over di sklabitut no a wòrdu kontá te awe. Anto ta importante ku ora e museo t'ei na 2028 no solamente nos focus riba e edifisio pero pa nos focus tambe riba e edukashon pa e generashonnan futuro. di futuro. Dus esei ta un punto. E otro punto ta ku nan ta keda sa kiko presis nos a mak mee, dikon e situa dikon e dosier aki ta asina kompleks. Anteori m'a ilustrá dor di konta nan lokual ku nos a maka mee ku e hendenan bin konta nos den hotel òf tambe na Archivo Nashonal na Aruba kiko nan ta haña, kiko nan ta wòrdu konfrontá kuné, anto tambe ku e hendenan konta nos ku esaki ta ku ora nos ta tin na yanüari tabata promé bia ku openlijk Eigenlijk nan tabata diskutí i papia over di e asuntu aki. Anto esei nos a share ku e parlamentarionan. Er is zeker belangstelling. We zitten ook net aan het begin van het herdenkingsjaar. Natuurlijk, hè, de excuses zijn geweest, wat je daar ook van vindt. Het heeft ervoor gezorgd dat die conspiracy of silence over is. We kunnen met elkaar praten. En wat ik ook zie is dat er ook echt de, het moment is om te kijken wat willen de eilanden zelf. Niet wat Nederland daarvoor bedenkt, maar wat de eilanden zelf nodig hebben om hun eigen verhalen te vertellen. Anto nos a bisa nan tambe ku ta masha importante pa un pa no solamente bini un museo aki na Hulanda, pero sigur nos, Peggy Brandon i ami, ta willing pa nos sostené e inisiativanan ku tin na Aruba i nos ke tambe nos ta lo atvisá e gobièrnu hulandes ku mester bin atenshon pa tin lo e infrastruktura ku tin na Aruba pa dun'é mas atenshon pa asina Aruba tambe por tin nan mes propio museo ku tin te maka ku e sklabitut. Er zijn op elk eiland plekken waar al musea zijn, waar mensen bezig zijn met hun cultuur, met de geschiedenis. En ik denk dat het heel belangrijk is dat die plekken ondersteund worden. Op Sint Maarten zagen we een prachtig museum en wat de mensen daar zeiden was: help ons om meer museaal te zijn. En dan denk ik echt, dat is ook een verantwoordelijkheid van de museumsector in Nederland om daar gezamenlijk in op te trekken. Niet zozeer van dit museum wat er nog niet is, maar wel om te zeggen er is Caribisch Nederland, er is Europees Nederland en die moeten samen optrekken. Dit is een initiatief vanuit 2017. Toen is Amsterdam eigenlijk pas begonnen met zeggen omdat mensen zeiden vanuit die Afro-Caribische achtergrond: wij willen een plek waar ons verhaal wordt verteld. Toen is men aan allerlei andere mensen gaan vragen: hoe zou dat moeten? Toen heeft Amsterdam gezegd: we gaan dat doen, we gaan daar geld voor reserveren. OCW heeft ook geld gereserveerd in 2019. En dan zie je dat ook dan weer steeds gaan worden mensen gevraagd: hoe moet het eruit zien? Er zijn plannen ingediend. Dus eigenlijk vijf jaar voor iets wat, als je een museum zou maken, minstens 12 jaar duurt. Lijkt lang, maar is het niet. Ke men shownan, Patrick, laga mi bisa bo ya ku esei ta e intenshonnan di bin ku un museo di sklabitut na Aruba. Mi tin un bon lugá pa nan bin ku esaki i ta netamente na San Nicolas. Dikon? Pasobra ainda nos tin un Un edifisio ku gobièrnu a kumpra Patrick na San Nicolas ku tabata pa un museo di karnaval i ku gobièrnu aki tene na wèrki será pa riba ya. Segun mi e museo di karnaval no ta ta den funshon, anto esei ta bira un lugá perfekto pa asina nos pone un museo di sklavitut i asina Hiba tambe nos hendenan, nos turistanan ku kier mira e museo aki por pasa na e lugar, lokalidat aki. Aparentemente nan ta buskando fondonan di Hulanda pa hasi e proyekto aki. Ya kaba na Hulanda nan ta hasi un, pero John Leerdam i su kolega ku ta tras di esaki, manera nan a bisa, di 2017 kaba nan ta tras di e proyekto aki. Ya Hulanda lo a pidi diskulpa públiko, aparentemente ainda nan ta eksigiendo un diskulpa mas i huntu kuné un saki plaka tambe ku tambe ta na kaminda huntu ku e diskulpa aki, Patrick. E saki plaka ta bin huntu ku e raft, ke men e polítikonan prepará. Plaka ta bin, pero e supervision financiero tambe ta bin. Paso, no pasobra cu Hulanda ke manda, paso Hulanda tin mal experiencia ke islanan. Ora nan duna boso plaka, boso ta mafi'é, boso ta coge plaka, boso ta gast'é, mal gast'é, anto e plaka ta pèrdè. Awel, mester pone supervision. Pero Speed, bo sa, Ayer anochi na Colombia maya yen yamada di hende bisa mi, oh bo Shailini no ta comprende cu Shailini lo a bisa cu e no sa ken ta Virginia, Virginia den henter e e historia di sclavitud. Mesco cu un yu Corsou bisa cu e no sa ken ta Tula. E ke men bo no ta comprende e historia. Wak un cos ta cu bo no ta comprende e historia di sclavitud, Watty Vos atrobe ke en paz descanse siña nos, miho bo cera bo boca y bo pasa Pa, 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 bo sa kiko? Ku bo habri bo boka i konfirmá ku bo ta un bobo. Pero en todo caso, e señor aki tur biaha ke bai Hulanda e ta pone Aruba su cara na berguensa. Awor mi no ta comprende, señora Evelyn Wever-Croes, lider di mep, ta cuanto berguensa mas bo ke pasa cu bo partido? Si ta bo partido so, mi no tin niun problema. Pero cuanto berguensa pais Aruba, nos Rubianonan cu tin dos plaki tino y dos plaki scol, cuanto berguensa nos tin cu pasa cu un señora Ku ta bai representá, anto boso ta laga e papia tambe, boso sa ke e no ta esun di mas sabí na kas, pero boso ta laga e papia hinka ful Aruba, tur e 110,000 rubianonan ku ta biba na Aruba anto den un bèrgwensa. Speed, mira kiko e señor a bisa den parlamento awey. Ik was blij, hartstikke blij, dat ook al is het in 2024, ik had verwacht dat het echt geconcretiseerd ging worden. Bo ta comprende ruman? Nos ta na binti binti tres. E señora ta bisa den Tweede Kamer e ta contento cu nos ta kedando cla awor cu nos ta na binti binti kuater. Ma señora, bo no tin un kalender? Nos ta na binti binti tres ruman. Ay no, ay no, e koki ta un berguensa. Famia di famia di Maduro, e ta famia di di Maduro na Venezuela ruman. E ta wak futuro. E ta sigui, e ta ban cambia su nomber, Shailene Einstein. De appel De appel valt niet ver van de boom. Ja, zij bo tin un punto si. Bo tin un, bo tin un punto, ruman. Bo sa ke ta, toch? Si, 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 bo tin un, Paso dia ku nos a subi avion, poko dia ei, poko dia ei nos a subi avion di nan djaluna, su tata pará pafó, anto el a bisa ami ku Marco den avion, Prettige vlieg! Bo ta kere ta koe Harry, un homber komo ministro di di gabinete di Nel Oduber a bai para na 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 aeropuerto ora muchanan Rubiano ta bayendo ku Bursalen, en bes di bisa nan bon biahe, el a bai traducié letterlijk, e di ku nan prettige vlieg. Awor ya, bon por tuma e yu muhé na mal, pasobra e yu a bai den politica. Awor e yu a bisa nan ku ami sa e storia di sklabitut. Awel, kiko bo bai hasi na Hulanda Ruman, anto? e ta traha na departamento di kultura, sikiera e por buska un manera di haya sa, paso e kultura ta tambe esklabitut. E historia. Historia. Awor, el a bai tira un speech Representando vocero di e vocero di e delegacion di Aruba, di e 12 parlamentarionan a bay, magina bo, e ta vocero pa Ryson. Ryson un profesor di Universidad di Aruba. E pober no ta rabia einan, pasobra e bo papia ta Shailene di cu papia p'e, anto Shailene ta bay bisa, oh mi ta, bon aparte cu e Hulandes, el a pasa manera un auto four by four asina aki, el a pasa cu e Hulandes riba yen baranca. P'e bisa ku awor ku nos ta na aña binti binti kuater. Ruman, nos ta na binti binti tres. Pero en todo kaso, esei ta parti pasobra bo sa e ta mustra manera ku nos ta piki pieu, no? Pero e no ta seta, oyente. Shailini ta zòrg pa tin koi hari den parlamento, pero e aparte ku e ta koi hari, e ta pone Aruba pasa bèrgwensa. Pasobra e hulandesnan ki ta p'esei nos no ta haña plaka fia, ta p'esei nos no ke yuda Aruba, pasobra nan ta bisa ku nos politiko no ta sirbi, ta p'esei nan a bisa Shailene ayera antayera, e tempo di bin pidi saki plaka por nada na Hulanda a pasa. Nan a bisa den su kara. Pasobra nan sa ku no ta e, ta minister president a mand'é ku un vèrsio pa bai lesa, pero ki ora ku nan bis'é bisa un kos met eigen woorden, E koba e fout. Tanten ke ta lesa loke ni loke tur e otro hende E ta skibi pega un p'e, barco. e e por papia. Pero asina ke ta bin papia uit eigen woorden, ayo, e kos ta bai robes. I awor ke el a bisa binti binti kuater. Pero en todo kaso, ban wak kiko ta sali afó. Pasobra kada bia ku tin un epko, e éksito di blunder ta Shailene Lee. Awor mi ke pa kita bai ma, ruman, bosnan manda otro hende. Lag'é keda Aruba. No mand'é, pasobra e no ta pone mep su kara na bèrgwensa. E ta laga Aruba su kara kompleto na bèrgwensa. Asina mi ta mira anto, ku tur rèspèt. Mientras tanto, a hera bin problema den Tweede Kamer, pasobra ta papia di sklavitud, diskriminashon, etc. I den e kaso aki a tuma nota ku Miguel Mansur a probechá di e momento di un break chikito pa bai hala orea di Rennox Calmes, un ex polis parlamentario awe na Kòrsou ku ta aki representando e frakshon e parlamento di Kòrsou den EPCO. pa atendé kuné pasobra e ta 100% kontra matrimonio di mesun sekso etsetera, kontra LGBT etsetera etsetera. Awèl nos entrevistá Miguel Manzur pero den e proseso tambe mester bisa Aruba ku e ta tin manera un zwaimenti di man tambe un tiki mas el a manera dal un karate na nan. Huntu ku kalma eseinan ku e momento ei a pensa dos be asta si e ta saka su klòp tempu ku e ta polis pero e ta tin su klòp huntu kuné. Pero ata bo kos aki Aruba pa bo me mira kon tur kos a kana den Tweede Kamer. Un parlamentario di Kòrsou, Rennox Calmes, el a bin wak. Mi no kier a bis'é den e debate prinsipal, e realidat ta ku parlamentario Calmes di Kòrsou ta bou investigashon pasobra el a entregá e payslip fraudulento di su pareha pa bin traha komo fractiemedewerker p'e. Dus e ta bou investigashon, dus tin biaha mi ta pensa si e ta mal usá esaki i atachá na prehuisio bo sa pa desviá atenshon di su mesun zak di korupshon. Mi no kier a tres'é den plener di henter Tweede Kamer, pero basikamente el a bin trese dilanti ku no ta un kompetensia di Reino pa trata e senador hulandes Boris Dietrich a trese e punto ei dilanti kisas pa trata e desigualdat pa parehanan di mesun sekso dentro di Reino na e konferensia di Reino. El a bin un tiki rabiá bisa ku esei no ta un kompetensia di Reino i m'akord'el ku den statut e derecho di no wòrdu diskriminá kontra ta un derecho humano i esei sí ta un kompetensia di Reino. I tambe mates dilanti nos na Aruba nos tin e voorstel ku nos ta trahando ariba ku dia dieseis di yüni ta e einddatum pa schriftelijk vragen. Nos ta spera ku nos ta logra trat'é ainda e e promé ku recess. Dus nos ta wak e dus e na Kòrsou nan ke bin E kambia konstitushon pa institushonalisá diskriminashon. I esei ta ta e base di e kombersashon awor. E ke men ku ya EVRM ta duna geregistreerd partnerschap ta sufisiente. E EVRM bèrdat ta ta establesé un mínimo ku ta geregistreerd partnerschap ku ta igual na matrimonio den derecho. E nos no tin esei na Aruba, nan no tin e na Kòrsou. Pero e kaso di Fundashon Orguyo i mi ta kòrda kon e yama e organisashon di Kòrsou, el a wòrdu ganá riba nos konstitushon. Artíkulo uno di nos konstitushon ta bisa ku no por tin ningun tipo di diskriminashon ta permisibel i esei mi ta ta purba bisa splika señor Calmes, si bo tin un situashon kaminda parehanan di sekso opuesto tin e opsi di kis entre geregistreerd partnerschap òf un matrimonio, pero parehanan di mesun sekso tin geregistreerd partnerschap so komo opshon, esei ta diskriminashon institushonalisá ku sigur ta den violashon di konstitushon di Aruba. E ke argumentá ku no, pero mi ta kere tambe parsialmente tin e ya e ta un posishon ku kisas ta yud'é politikamente. Nos a wak otro parlamentarionan na Aruba mes kambia di di posishon òf adoptá posishonnan kontra matrimonio di mesun sekso pa nan bai gana voto den e misnan i esei e tipo di oportunismo polítiko ei sigur ami ta kondená pasobra nos realmente den polítika nobo nos ke wak Politiconan cu ta para pa nan principio. Y mi ta kere awor aki den Reino nos ke elimina tur tipo di prehuicio y esaki ta un tambe cu nos mester adreser. Tin ya caba claridad ki tempo lo tin mas mas claridad riba e asunto aki. Ta trahando riba e iniciativa di ley, ta atende algo riba locual ta e proceso di casacion. Dus e proceso di casacion ta andando, esey ta un proceso apart. E iniciativa di ley nos a entrega e nader rapport e siman prome cu nos a bini, el a bay Centrale Commissie. Dus awor ki miembronan di Parlamento tin te dia dieseis di yüni pa hasi preguntanan por eskrito ariba e lei. Una bes esenan ta kontestá, e ora e ta nos ta entregá e naf, dus e inisiatiefnemersnan ta entregá e naf, e ora ta keda na presidente di Parlamento pa yama e reunion. Ke men pa bo tin un bista mas o ménos, Patrick, bo wak kon poko poko e grupo a bira mas grandi rònt di. Señor Calmes, Renos Calmes, ku ta un ateer, e tabata den arestasi team na Kòrsou i mientras ku Miguel Mansur ta un polítiko di Aruba, El a pone masha para skèrpi strestre. mes ku un tin miedu di bisa e bèrdat manera ku el a el a lòs un ko el a lòs un Ku kos tur e ariba e gai atei. Lennox, bo tende ke el a bisa? Ku tur E e di ku atei. e ta bai investigashon. Pero Speed, pa e pueblo por komprondé I pa nos dos tambe por comprende un tiki kico ta e discusion, pasobra awor nos a folge despues. Mi tin un pida pa bo ki spiki di con e discusion ta ta live den Tweede Kamer. Aki na Enfoke, pasobra nos ta presente tur caminda manera bolo preto na bruid. Los ko, Benny. Ta Koninkrijksconferentie. Het onderwerp betreft Koninkrijksconferentie. Poko ratu nai nos a atendé e parti di databescherming. Even geleden hadden we het over de databescherming. El a bin kaba ku mester bin un lei di konsenso. En toen is het toen is er geconcludeerd dat er een consensuswet moet komen. Nos a kuminsá robes kaba. Dus we zijn al verkeerd gestart. Awor kiko nos ta atendé e tópiko aki? En nu hebben we het over dit onderwerp. Ta tende kuenta di LGBTQ. En nu hoor ik het, nu, nu, nu hoor ik over LGBTQ. Mi petishon na sala ta. Mijn verzoek aan, de, aan, aan, aan iedereen is. Laga nos amplia nos konosementu kiko ta di pais, kiko ta di Reino. Laten we eerst onze kennis verbreden over wat, het, wat het koninkrijk aangaat en wat het land aangaat. Over het LGBTQ, ami a entrega un lei, un kambio di lei na Kòrsou. Ik heb een wetswijziging, een verzoek daarvoor ingediend voor de LGBTQ op Curaçao. E ta sintá na Raad van Advies. En dat is nu in behandeling bij Raad van Advies. Anto esei ta pa tin un posishon fuerte ku na Kòrsou nan no por kasa. En dat is gewoon om een standpunt in te nemen dat ze op Curaçao niet kunnen trouwen. Anto laga Parlamento di Kòrsou disidí riba esei. En laat het Curaçaose parlement hierover beslissen. Mas aleu mi ke bisa. En ik wil nog meer zeggen. E tópiko ta, Koninkrijk Conferentie, laga nos papia di kosnan di Reino, defisit, etcetera, etcetera. Dus we hebben het over een Koninkrijksconferentie, dus laten we het over Koninkrijksaangelegenheden hebben. En de defisit, etcetera, etcetera. Een deficit, etcetera, etcetera. Danki. Dank u wel. Thank you, voorzitter. I just wanted to clarify that on the topic of LGBT rights, the right not to be discriminated against is a kingdom competency. So let me just say that again. The right not to be discriminated again against is a kingdom competency. And when we had the session this morning that talked about slavery, that talked about colonization, we're talking about prejudice. And it's baffling to me that as a kingdom, on a country level, we're working towards eliminating prejudice and we are not ready to look at all prejudice, whether it's racial, whether it's based on sexual orientation, whether it's based on noem maar op. So again, the right not to be discriminated against, not only is it enshrined in the island constitutions, but it is also a kingdom competency. And the elimination of all prejudice should be a goal for every single country in the kingdom, and it cannot come soon enough. Thank you. Speed, esey tabata e discusion live den parlamento. Awo e guy a bay les di ateer, pero en bay, en bay, en bay les di Nederlands si, ruman. No, esei e no a bai Patrick, pero mi kier a bisa bo tambe ku el a bai mal kaminda bai bringa relashonnan di mesun e matrimonio di mesun sekto, sekso ku LGBT. Ba bai Hulanda ruman, nan ta sali riba bo manera pitbull brabo mi borde bo ruman. Paso mi Ni ku tur bo atei ku bo ta, Bon ta gana. nan ta kome bo bibo. Si, nan ta den un neshi bo ta ruman, paso tin yen Na Hulanda LGBT den. sigur. Awel, y Miguel Mansur a Ma mustr'é bo tin cu. un bista cu foi den gobierno, foi minister president bin abou, bo ta den problema. Y Miguel Mansur a mustr'é cu tur bo a aresta si tin, cu tur bo co cu bo tin, mi tin miedo di bo! El a sali bo tras, para bo, pone bo para stret. Un na papiamento cu un tolk, e otro na ingles, pasobra el a bay scol Mericano, segun mi bai skol na Aruba, bai skol na Merca, anto e e hulandes e ta bai dominé mes bon, e ta dominá ingles, e ta dal ingles ku tur hulandes tambe ta komprondé, pero esun, esaki ta e chubato ku ta rabia, e ta e ta rabia e chubato ki kalmes, pasobra e ke papia papiamento, anto e ke pa e hulandesnan siña papiamento bin ku un tolk, pero e ta keda fastioso pasobra si tur parlamento di Aruba i di Kòrsou tur ta papia papiamento so, Anto e ora e ta problema, pero dor ku ta su so ta papia papiamento, e ta bira e ta bira fastioso, e ta mustra manera kon ku ta e hul e idioma bo no ta dominá. I no ta su so, Speed, pasobra e ultimo biaha ku mi ta na Hulanda ku tabata pa e e e reunion di señora Van Huffelen huntu ku e señor Pik Pisas di Kòrsou, Evelyn Wever Croes di Aruba i señora Jacobs Jacobs di Sint Maarten, e di tambe en todo kaso Pik Pisas a pidi un tolk. Un señora kòrtiku asina aki a bin tradusí p'e, ora ta papia papiamentu, tradusí na hulandes pa prensa hulandes i señora Van Huffelen komprondé. Mi no sa. Pa mi, ku tur rèspèt, e ta mustra ku nos ta manera. Nos no ta dominá e idioma. Pek Pisas bisa ku e ta bon den hulandes, pero solamente e ke sigurá ku no ta bin un eror den tradukshon, anto e ta bin ku un tòlk. Pero e no ta mustra bon ku un minister presidente ta bin ku un tòlk. Pasobra ora ku bo reuní ku un hulandes awor na Kòrsou, bo ta buska un tòlk bisita den bo kamber, mi ke men e ta sona fastioso. Pasobra si bo no ta bon den hulandes, e ora segun mi bo no mester bai den politik tampoko, ruman. Ku tur respèt, mi no sa si bo ta wak diferente ku mi. No, mi no sa, mi no sa. Pasobra bo mes sa, na Brazil nan no ta papia ningun otro idioma ku ta nan idioma na mesa den reunionnan ku ami asistí tempu ayá. Pero bo mes sa, brother, kada pais ku nan opinion, kada nan pensamentu. Si mi ta kere kai aki su hulandes no ta bon. Probablemente ora e traha un proces verbal, tantu Pik Pisas komo tambe Rennox Calmes, Fiskal di dolor nan ta kabes. bon den trahamentu di nan proces verbal. Ora bo daba bo multa, nan por trah'é. Pero ora di hiba un un disertashon, E ora ei e nan no ta prepará p'e, pasobra ta mas un disertashon polítiko. E ora no, e no tin artíkulonan ku kiko, ku PV, ku kos ei, e ya e ta kai ful afó. Pero Patrick, bo sa, miéntras ku tin un tin un polítiko, lider di frakshon di mep, ku ta gaba ku kos ta bon na Aruba, bo sa. E ta gaba, e ta bisa kos ta bon na Aruba, pero e ta bin Hulanda, Anto e ta bin Hulanda anto bin pidi kwijtschelding ke konan ey. Si kos ta bon na Aruba bo mester bin pidi Hulanda pa paga bo debe. Bo comprende? Anto tambe tabata bin sclavitud y pasado scu na Aruba. Tur esey ta loke e ta e ta e ta e ta papia den e caso aki e ta e no ta segun e anyhow e cos ta mane full bruha. Shailene ta perdi pero Mervin Wyatt-Ras a pon'é den su sapato un ratu. Por bisa durante e e speechnan di na inauguracion di e reunionnan di IPCO tabata tin e speech di e nos presidente di parlamento anto e a trece padilanti como si fuera of e ta trece su punto padilanti cu e consensus rijkswetnan ta wordo duna a cambio di e ayudo di financiamento cu Aruba ta haya. Dus como si fuera cu ta, dus el a trece cu ta opgedwongen. Awo mi ta straña mi masha hopi mes sinta eynan caminda cu esaki ta tumando lugar na Aruba y e ta sosteniendo tur esakinan. E landspakketennan nos ta haya nos confronta cu nan. Menes su su minister cu ta sostene a bay firma e landspakketten ey anto e no tin critica riba esey anto akinan e ta bin haci como si fuera cu Esaki ta un punto masha malu mes pa pa nan. Dus e ora mi ta bisa, si bo ta consecuent bo mester hacié na bo pais tambe. Mescos ke el a papia tambe ora nos ta tabatin tripartita, el a papia tocante di e cuestion cu bo ta bisa cu e e e cooperacion. E ta pidi cooperacion, anto na Aruba mes no tin cooperacion. Mesun cos tabata tambe a sorprende mi e. E discurso tambe di señora Shalini Tromp Lee na momento cu e ta trece padilanti cu bo ta bisa cu e Aruba conoce un recuperacion impresionante tanto den bo ta bisa economico, turismo y cu den labor y tur cos ta bayendo bon y un dado momento e ta mane extende su man pa pidi limosna pa asina gobierno Hulandes por duna kwijtschelding na pais Aruba. Tur mi ta bisa e ta hopi importante cu E kosnan aki ta wòrdu prepará di antemano ku nos. Banda di esei tambe awor ei nos tin un diskurso unda ku e ta trese padilanti en kuanto di esklabitut. Nos ta diskutiendo e asuntu aki. Nos a haya presentashon na parlamento. Nos tabata einan den e komesi. Awor e ta señora Tromp-Lee ta trese padilanti komo si fuera ya e no ta el a haya manera un sorpresa, e no ta sa ken ta Virginia. E no sa como si fuera cu tur cos akinan ta manera un sorpresa p'e. Sin embargo, cu nos pais tambe tin, bo ta bisa, discriminacion, nos pais tambe tin cierto formanan di trato di ciudadanonan cu nos tur tambe tin cu bay traha na dje. Ke men Tur lokual ku nos a papia ora den e komishon òf ku a representá e no a kapt'é òf so. Anto e ora mi ta bisa ku e ta hopi importante ora tòg wèl ku promé ku nos bin akinan ku nos sa kiko ta wòrdu bisá pasobra e ora e ta un sorpresa pa nos. Na akinan durante e epko nos no ta e diferente partidonan, mep, avp, e e bo ta bisa mas. E e Accion 21 of independientenan, no, nos ta un solo delegacion, un delegacion di Aruba cu tin cu bay sali na interes di nos pueblonan y mi ta kere esey ta e forma cu nos tin cu presenta nos mes. Awe ta tin otro topiconan cu nos ta discutiendo, nos ta bay discuti un djis tocante e topico di enseñansa di nos of nos hobennan en todo caso caribense kinan na Hulanda ta bai ta hopi interesante pa nos diskutí over di dje. Ban wak kiko ta wòrdu presentá, pero mi ta kere ku tòg e e ta importante ku nos tin un forma di trese nos kosnan padilanti i ku nos ta op elkaar afgestemd, pasobra si no e ora ta komo ta bai partisipá komo pais e ora na reunionnan. Òf e ora nos tin ku hasié di otro forma, ku tur hende ta bisa kiko nan kier, anto e ta bira un un reunion lòsjes. Pero mi ta kere ta importante e. E parti kinan ku nos mester ta tòg wèl, bo no por ta eens di tur riba tur kos, pero en todo kaso un un tiki mas riba otro manera nan ta bisa afgestemd. Pa bo tin un bista mas o menos riba e situashon aki, bo ta bisa ku kos ta bon na Aruba. Wèl, e Shailini ta gaba, Shailini, kos ta bon. Pero pa Ramon y friends and family den gobierno, pa nan cos ta bon, pasobra bosnan ta bati, bos ta bati e pueblo cu medida, ke men cos no por ta bon nunca pa e pueblo di Aruba. Mientras tanto, Patrick, bo sa cu e asunto di Rennox Calmes y tambe e asunto di Miguel Manzur, e discusion cu na momento bo mira foi Nan a kusa nan dos, despues di repente bo ta mira e grupo tras di Miguel a bira mas grandi e patras e grupo patras di di Rennox Calmes tambe a bira mas grandi. Ke men e ta bira manera un ko e gang a kusa forma mesora. Pero e ko a hasi e delegashon di Kòrsou un poko doló. Anto e delegashon di Kòrsou a preokupá ku interkambio entre parlamentario di Aruba ku a pidi Americo Today bin pone kos stret. E ta lider di e frakshon di MFK i a liderá e Komishon di Asuntunan di Reino pa Kòrsou. E ta urgi pa Aruba respetá e proseso di kasashon, pasobra Aruba den e kaso aki, Kòrsou mesora disidí bai kasashon. Mi sa si Aruba tambe bai kasashon. Si Aruba na final, un dos dia promé ku e fecha kaba, nan a bai kasashon. Pero Kòrsou a mustra mesora nos ta kasashon kuné. Awel, shownan, laga nos skucha Americo Today ta buska un manera di basha awa ariba un kandela ka start den Tweede Kamer pa un desishon, un diferensia di pensamentu entre Kòrsou i Aruba, òf un parlamentario di Kòrsou i un parlamentario di Aruba, pasobra esun di Kòrsou a bisa, Amo a manda un konseho pasobra ami ta bisa bo ku na Kòrsou no ta bai tin kasamentu di mesun sekso. I mi a manda un kop pa Raad van Advies ku tin ku bai manda e konseho pa Parlamento. Parlamento ta disidí si na Kòrsou ta bai tin kasamentu di mesun sekso si òf nò. Awel, laga nos skucha kon a bin, den e kaso aki Americo Today, a bin manera un bombero, manera un brandweerman, El a bin bin kehos. paga un kandela ku a ranka sali den Tweede Kamer. Huma kumsa bolder te ora ku a baha e vlam den e diskurso aki. E konferensha ku nos. Kada un pais por trese nan puntonan di agenda dilanti. Dus m'a sugerí nan tambe den e Koninkrijksconferentie ku ta wòrdu tene na Sint Maarten ku Kòrsou ta esun trèker di dje, pa nan bai nan gobièrnunan i laga nan gobièrnunan trese si nan ta haña ta asina na agenda den agenda modo ku e por wòrdu tratá. Pero e ta un tema ku a bini un uitspraak kaba anto Ku tur e dos paisnan, tantu Kòrsou ku Aruba, a bai kasá si ke esaki. Anto mi ta kere, i mi a bisa tambe ainda, mi ta kere nos mester respetá laga kasashon disidí riba e kas aki. Nos ya ta ya nos ta tumando ya posishon kaba sin sa kiko ta e outcome di e kasasi. Anto den e kas akinan pasobra un wes a disidí na Kòrsou ke ta bai subi riba stul di parlamento anto tuma un desishon pa parlamento, esei esei ta for kuminsamentu esei ta robes. Dus mi ta haña ku wesnan mester keda den nan ròl komo wes ku nan ta rechterlijke macht, nan keda einan anto laga loke ku ta wetgevende macht hasi e trabou di wetgeving. Por manera dus ami ta haña den e kas aki na Aruba i tambe ku Kòrsou i tambe ku Hulanda si bo san ta haña ku. E tema aki ta tema ku mester trata riba un Koninkrijksconferentie, bo mester bin den IPCO bin cuestiona of puntra ami cu ta Corsou cu ta organisa cu cu nos ke bay papia riba esey tambe. Mi ta haña bo mester bay na bo pais, bo tin cu bay na bo comision, bo tin cu bay na bo parlamento, bo san tuma un posicion eynan anto dicidi cu bo san ta buta e tema aki riba e e agenda di Koninkrijk Conferentie, pero tanten awor aki nos tin cu respeta. Respetá opinion di Kasashon. Esei mi ta haña ku mester sosodé. Carmen Patrick, un ta tur ora nan mester otro pa yuda otro. Asina ku ami no ta gusta wegi spada, mi ke bisa bo hala leu, keda ya banda, bai atendé ku bo parlamento, ku bo gobièrnu na Aruba. Anto ora ku ta otro asuntonan asi, Nos tur tin ku brasa otro pa nos bai bringa huntu, pa nos tin un front pa nos sali. Pasá tin biaha esaki ta e weganan polítiko ku poko poko pueblo mester komprondé. Pero anyhow, ami ta bai diskutí ariba e asuntu di matrimonio di mesun sekso pasobra, hermano, si bo gusta o no, ora nan dos den ta kamber ku na ku Hulanda mes tres parlamentario kasá na Aruba disidí di bin drumi huntu den kamber aki na Hulanda. Ke hermano, ami ta bai pleita kon nan ta drumi, ni ku nan ta drumi huntu, ku nan ta drumi sunu, ku nan ta drumi ku un ku un un dental. Oh, wanneer ta nan asuntu. Asi nan drumi pegá ku otro, brasá ku otro, a la kucharadita, ta nan asuntu, ruman. Kua bisti jeans mon ami, ku zipper patras. Ai no, mi ta weta e hendenan aki ta increibel, pero anyhow. Esei ta politica, ruman. Laga nos observa y enjoy un tiki di tur e locuranan aki pa nos un preocupa di tur e medidanan cu e gobierno aki ta poniendo ariba e pueblo. So manera cu nan yega Aruba aki, e kleste ta bin pa e pueblo, no? Pasobra despues cu nan bin cu nan sa placa yen di sa, saco yen di placa, pasobra nan saco ta bin yen di placa, no Patrick? Claro. Nan ta bay duna cuenta, bisa nan, ok, m'a resta cinco florin, m'a resta shen florin, no! Ta loko, mucha esei no bay pasa. Pero ban wak un rato aki, kiko Prome ta ku bo pasa. sigui for di Gerlin for di Cruz. Den Haag, bo ta ñando saludo di nos amigo Payo, ta manda bisa bo no no keda sin manda un saludo pa nan, pasobra nan tin big screen y nan tin speaker hanchu habri live for di Regalo Snack, einan for di e pueblo di Boneiro. Un saludo cordial pa Payo. Bisa Payo ku despues djaki e siguiente biahe ta pa Boneiru. Bis'é nos a sali ta pa un motibu tékniko sintá den avion nos a bin bèk. Pero bisa nan pone konan fria pasobra i pone instrumentan ei keinta instrumentan pasobra e siguiente biahe ta pa Boneiru si ke pueblo nos rumannan kaminda brother tin un lugá ku bo a pasa dushi Patrick tabata na Boneiru. Den e trip ei, mi ta bisa bo, e hendenan ei ta dushi hende, brother. Bisa Payo prepara. Jairo Everts, ah, Kuminsá ruman. pidi, kuminsá pidi permiso djawo. Ya bo sa, buchi kunuku. Pidi permiso, buska un hulpchauffeur, pasobra ta bai nos ta bai. Tambe Speed, no lubida ku nos a Pero haña, mientras den nos tanto, shownan. ausencia, nos a haña poko chukulati di Bélgica. Nos bake di bisa danki, no lubida. Sí. Señora hopi danki pa e chocolatenan. El a bisa mi, mi tin e chocolate, awor mi a keda keda kinan. Loke a señor ta na Aruba. E di, mi a pasa como pastecha cu bo mama, mi a pasa tambe, mi a trece dos chocolate. Señora, Hopi, wanneer cu hopi nos yega danki. Aruba aki, nos ta bay saborea e chocolate sabroso di België. Seta si Angelique no come, pasobra esun di, e tin esun di Sabroso. riba su desk awe. Sí, no tin comida, mi sa come pa dos awo, pero anyhow. Ya. Bawa. Dal bai. Mientras tanto, Gerlin Cruz a toca e tema di cambio di clima. Gerlin ta sinti cu tin un continuidad di maneho di gobierno, ya, of no, no tin, no tin, no tin. Ora avp a bai laga gobernacion, mep a para tur cos y awo, despues di seis aña, kier cuminsa bek. Gerlin ta culpa avp y mep di e guera entre e dos partidonan mas grandi pasobra ora un ta cuminsa cu un proyecto den su gobernacion, mep ta drenta, ta para e proyecto y despues di tanto aña nan ta realisa cu esey ta e direccion. ku nos mester a bai, avp ta tene bon, anto nos a par'é pa orguyo, anto awor ki nos a ranka sali, ku otro palabra nos a keda seis aña di retraso pa pa e motibo di e sistema burokratiko di gobernashon, den e kaso aki di mep ku avp. Ya caba nos ta yegando na mitad di e di dos dia di EPCO. Manera cu ta menciona tawata tin topiconan cu a wordo cubri, entre nan tambe e intencion di bay organisa un conferencia den Reino. E discusion tawata entre otro si e conferencia aki cu lo kier organisa den pasado, segun mi no ta ekiboca te cu 2014 tawata tin un conferencia tuma luga ainda, e tempo ey tawata entre e ministernan di e islanan y Hulanda. E diskushon tabata ta e partisipashon di miembronan di Parlamento na un posibel konferensia ku nan lo kier organisá fin di aña i den ki forma, ku ki meta, dus ki status un parlamentario lo por tin den un konferensia di Reino asina einan. Den e kaso aki kòrda ku nos ròl ta pa Kontrolá gobièrnu, si gobièrnu ta bai sinta na mesa ku riba nivel di minister ku e otro ministernan, nos mester tin un status òf ku nos ta un opservador ku nos ta bai kontrolá wak kiko tur ta kiko tur ta sosodé durante e konferensia aki. En todo kaso esei tabata un tiki e dinámika di awe mainta, ki ròl e parlamentarionan di e islanan lo por bai hunga den un posibel konferensia di Reino fin di aña. I un diskushon ku a bai basta largu tambe un ratu pasá, Marco, mi ta kere un tópiko ku nos tin ku papia hopi di dje. Rònt di mundu nos ta wak ku tin desaroyonan hopi grandi pa lokual ku ta e kambio di klimatológiko na ku ta tumando lugá. Mundu na sierto parti ta birando hopi kayente, otro otro kaminda hopi friu. Bo ta wak ku ya tabata tin diferente tratadonan internashonal ku a wòrdu firmá último E nos mes tabata como Aruba forma parti di e proceso di firma e Acuerdo di Paris. Y tur e acuerdonan aki cu ta wordo firma a cuminsa nan a translate nan mes den metanan cu cada pais ta trece dilanti cu nan tin cu yega na dje. Por ehempel cu nos tin cu bay mas green, nos tin cu bira mas sustainable. Anto tabata tin un presentatie un rato pasa pa locual cu ta un klimaatplan, dus un plan pa locual cu ta cambianan cu mester bin cune pa locual cu ta un rapport specificamente riba Boneiru. Anto el a habri e discusion, na cierto momento bo ta puntra bo mes, e tratadonan ki cu nos ta papiando of cu mi ta menciona un rato pasa, por ehempel esun di Paris, e no ta balido pa e islanan. Anto yori bo ta vraag bo mes af si bo ta bay traha plan pa e islanan, Pero e tratadonan aki mes, of e plannan aki no tin un link ku e tratadonan ku huridikamente bo tin ku kumpli kuné. Anto tabata tin ya un bai bin di pensamentu ku a wòrdu kompartí. Realidat ta ku bo ta haya di parti di koleganan di delegashon, nan ta sali gaba ku nan a firma un Eagle LNG, ku nan a bin ku un Energy Policy 2021. Tin ki bèrgwensa pa bo bisa kuantu bo a tarda pa tin un maneho pa lokual ku ta energy. I e pregunta a bin di biaha tambe na mesa ta, oke, bunita plan, pero kiko ta pasando ku e plannan aki? Komo parlamento boso ta bezig ta kontrolá e vooruitgang di lokual ku ta sosodiendo? Bo ta wak tin kambionan tumando lugá? I einan e diskusi ta bin marko di Eagle LNG mes. Parlamento no ni wak e kontrakt di Eagle LNG. Te awe. Anto ri aki nan na Tweede Kamer bo ta bin gaba ku no Aruba ta bayendo hopi bon riba e e ramo di green pasobra nos a firma un Eagle LNG. Sin bisa kuantu el a kosta pueblo of e ta bai kosta pueblo, sin bisa si di bèrdat e ta bai deliver lokual ku nos ta pensa ku e tin ku bai deliver, sin bisa pueblo kuantu nan ta sakando for di web pa invertí den un Eagle LNG, anto ku anos of pueblo mester paga mas na na koriente ku awa. Dus Marco, ya, einan bo ta wak ku tin biaha e diskushonnan aki ta pone bo realisá bo mes ta den ki situashon nos isla ta hinká. Pero sí tópikonan mi ta kere ku ta al kaso pasobra lagando tur e echo aki un banda, e realidat ta ku na Hulanda mes nos a wak kon grandi e problema di stikstof ta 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 popular na e momento aki i ku rason. I bo ta wak ku esaki tabata tin asta efekto riba e resultado di e último elekshonnan polítikamente, unda bo ta wak ku pueblo mes ta mas konsiente tambe ku hey nos tin ku hasi algu riba lokual ku ta bezig ta touch nos kalidat di bida i e mundo kompleto. Dus Aruba ta ta tin na sierto momento agendanan ku el a hiba. pa desaroyonan green, pa pa sustainability, pero lokual ku bo ta wak tambe ta ku e kontinuashon ku no ta wòrdu duna na e manehonan aki pa motibu polítiko tambe. Un gobièrnu ta bin, un gobièrnu ta bai, no, esei ta plan di esun, ami no ta kontinuá kuné, ami ta bin ku mi otro plan, anto ta tarda sinku aña, atrobe no tin niun desaroyo i na final di dia esun ku ta paga pa tur esaki ta ta pueblo. En esaki ta loke tabata e deklarashon di Gerlin Luzdari Cruz den e reunionnan y papiando cu nos redaccion aya den Tweede Kamer. Patrick Marisol Tromp a papia riba Ombudsman pasobra Tin un rapòrt a wòrdu trahá ariba e nesesidatnan, e nesesidatnan di studiantenan ku ta bin Hulanda. Tin kosnan ku no ta bai bon. Hopi tempu ta debatí i por fin ta mirando progreso pa e studiantenan di otro aña ku kier bin Hulanda. Awèl, Marisol Tromp ta komentá ariba e temátika aki. E tabata un eks minister di enseñansa den pasado. Ya pa basta aña pasá tempu ku e tabata den e partido mep, gobernashon di partido mep, i awe den e kaso aki ta trese ke tu bai preokupashon ku ta reina riba e situashon di studiantenan ku kier bin Hulanda. Awe ta un dia largo, ainda nos no a kaba, nos tin ainda un lugá mas pa bishitá te ku awe nochi. Mi tin ku bisa bèrdat e dia habri i nos a haña promé presentashon tokante e museo ku lo bai bin pa loke ta esklabitut. Ta un tópiko ku ya pa basta luna kaba Hulanda tene komo un prioridat pa ku e islanan i tambe pa ku tempu ya el a kuminsá ku duna diskulpa na Sürnam, despues a bin e parti aki. Mi tin ku bisa so en presentashon, un di e aspektonan ku mi a trese padilanti komo pregunta tabata ku hopi bes tin bo por bisa falta di informashon òf inkomprenshon pa loke ta nos islanan, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, i kaminda ku ta un falta di konosementu òf informashon pasobra ku aki na Hulanda henter e historia di Reino Hulandes pa ku nos islanan no ta hinká den kuríkulo den un forma struktural ku bo por bisa ku tur esnan ku ta lanta kinan tin un saber sikiera di unda nos ta, kiko ta nos historia, kiko nos ta para p'e. Kiko ta e desaroyonan ku a tuma lugá, kiko ta e koperashonnan. Henter e parti ei ta resaltá te ku awe i esei ta un punto ku mi a trese padilanti komo pregunta i ku mi ta kere ku lo yuda hopi si nos historia sigur i no solamente e pasado pero tambe e bo por bisa konstelashon aktual i kiko ta tur e retonan ku tin den Reino Hulandes ku esaki por bin den un forma tambe den kurikulo na skolnan por ehèmpel básiko aki na Hulanda. Mi sa si ku na Den Haag e tópiko di Koninkrijk ta wòrdu tratá komo un, bo bisa un estudio, un vak si, na un hogeschool, pero esei ta algu resien. Otro tópiko ku a bin tabata en bèrdat esun tokante klima, tresí dor di señor Ed Nijpels, ku ta un eks polítiko, i último kinan ta e Nationale Ombudsman, Reinier van Zutphen, ku tambe trese un, bo bisa, splikashon hopi amplio riba e rapòrt Kopzorgen van Caribische Studenten. Riba e tópiko aki tambe mi hasi e pregunta. Kantidat di pregunta ta tin, a mi a enfoká riba un dje preokupashonnan ku mi a wòrdu informá di dje, kual ta ku nos tin aktualmente studiantenan ta bin biba Hulanda, tambe nos tin loke nos ta yama free movers ku ta bin ya riba nan mes. Kada un di nan tambe ta bai inskribí, ta bai buska nan BSN-nummer etcetera pa nan estudio. I un dje puntonan ku mi a trese padilanti ta si e ta konsiente di e problemátika ku skarsedat di vivienda tin tambe riba nos studiantenan i ku tin aktualmente kompanianan ku ta duna adrès riba papel na studiantenan i no adrès real kaminda nan ta biba, pero los bisa adrès riba papel pa nan por fasilitá un proseso, pero ku den realidat e kompanianan aki ta bai ta kobra e studiantenan, al final nan no tin un adrès real ku nan ta bibando n'e. I e por trese problema pa nan tambe despues. I m'a puntr'é kon por ta ku esaki ta posibel dor di e lei aki i kon el a splika ku ya te ambtenarennan ku tin na gemeente lo mester sa ku nan lo no tin ku hasi esaki pa ku e studentnan. Pero en todo kaso e ta pasando kaba basta tempu i m'a puntr'é kiko por hasi pa protehá nos studiantenan di práktikanan kaminda ku kompanianan ta ofresé nan e prosesonan aki i na e momento ei ta hasi uso di dje. Pero al final e no ta un solucion si pa nan mes. Bon, esaki ta algo cu mi ta kere cu den calke un comision of reunion cu nan tin, nan lo por bay mas en profundidad riba dje, pero awe ta ta un dje preguntanan cu m'a haci. Mi tin cu bisa cu ta hopi topico mes tin den e rapport aki di problemanan cu nos studiantenan ta haya. Mane un tersera parti ta haña problema ku nan no ta integrá kompleto pa loke ta e parti sosial kultural. Un otro tersera parti ta haña problema ku bo por bisa psikológiko. Un gran parti ta no ta gusta nan estudio i no ta loke nan a spera. Kimen tin vários tipo di problema pero e tresnan aki ta kardinal bou di nos studiantenan komo motibo pakiko nan ta stòp di studia òf pakiko nan ta haña un retraso grandi den nan estudio. Kemen esey ta e parti di e raport cu e Ombudsman a traha Aruba y Marisol Tromp ta comenta ariba e tematica aki. Mientras tanto Ryson Santos do Nascimento a splica cu Hulanda papia riba e ley di proteccion Hulanda ta parti di Union Europeo y islanan Hulandes Caribense tambe ta cay bou di dje. Riba e parti tecnico huridico ta papia riba dje. Tambe riba esaki Hulanda kier un consensus pero pa otro cosnan no. Ora cu ta cumbini Hulanda nan ke consensus hunto cu nos den Reino pero ora cu ta otro asunto nan ta bringa y nan no ke no tin consensus. Awel laga nos scucha Ryson ta comenta riba e tematica aki. Ayera nos tabata tin un technische briefing riba e Consensus Rijkswet pa trata proteccion di data y awe nos tabata tin un discusion tocante esaki den sala di Tweede Kamer. Bo ta sinti di banda di e paisnan Caribense toch basta resistencia. Ami personalmente mi ta haya cu e Nos mester pone tur kos den perspektiva. Privasidat na nos isla, na Aruba, no ta wòrdu respetá manera debe di ser. Ke men e ta hopi bon si nos tin leinan i si nos tin reglanan in place pa garantisá, uno, ku un instituto no tin mas informashon di lokual ta nesesario pa e trabounan. Por ehèmpel, bo dòkter e mester tin e informashon nesesario den e kuadro médiko, otro informashon e no mester tin. Seiter e mester tin informashon di bo lokual ta pertenesé na ken abo ta i pa ku e kobransanan, mas ku esei e no mester ta. Tambe e ta importante ku bo bo tin e derecho pa wak kiko tin den e registronan tokante bo persona. Esei ta inkluí asta aserka DRH, si bo ta traha komo ámtenar i puntra kiko ta e informashon ku bo tin tokante mi persona i si mester kambia algu aden pasobra e no ta korekto, bo mes tin kaminda pa kana pa drecha esei i na final ora ku bo no tin un relashon ku un instituto mas bo mester tin e derecho ku nan ta delete tur informashon personal ku nan tin di bo. Banda di esei, lokual bo kier ta protekshon ku e informashon di bo no ta lèk. Nos a wak esaki den e tempu di covid kon informashon médiko a lèk, informashon médiko di siudadano i bo ta wak ku na Aruba nos no ta hasiendo sufisiente pa lokual ta e privasidat di e siudadano. Ora ku nos a pone esaki den e konteksto ei i mirando ku gobièrnunan mes a pidi pa Aruba, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten ta parti di tratado internashonal pa protekshon di privasidat, e ora e plataforma di un Rijkswet, un consensus Rijkswet, diferente na por ehèmpel e e Rijkswet di Che òf Coho ku tabata uno unda ku bo ta wak ku e parti di consensus tabata forsá. Den e kaso aki esei no ta e kaso. Pero mi ta kere ku nos mester tin hopi mas open mindedness pa nos wak kiko realmente ta importante pa e siudadano, protekshon di e privasidat di e siudadano. Anto den e kuadro ei mester tin espasio pa nos traha huntu den Reino. I solamente kuminsá kritiká ègt ora ku nos a wak e konsepto i kada un di e artíkulonan i ègt wak por ta si tin un si tin elementonan ku nos no ta di akuerdo kuné. Pero si bo ta wak e kuadro general, protekshon di e privasidat di siudadano i si bo ta wak e realidat na Aruba ku nos no ta respetá esaki sufisientemente, e ora e ta mas na su mas ku na su lugá pa nos hasi Trabou di esaki y si Reino kier yuda den esaki, esey ta perfecto. Kemen esaki ta e parti di Ryson Santos do Nascimento papiando cu nos redaccion aki den e di dos dia di reunionnan di IPCO. Mientras tanto mester bisa cu Mike de Meza tambe tabata tey den e di dos dia. Den e prome dia. Un tripartit tambe tabata presente. E ta bisa ku mep a destruí tur kos ku tin di aber ku kambio di klima i energia. Awor ku a sali manera nan ta lider, a deskuidá seis aña largu, awor ku a kore bin introdusí loke ta energia, kambio di klima, energia limpi, etsetera, etsetera. Mens ku na momento ku nan a drenta ku mep por ret, nan a para Tur kos ku tabata kanando hopi hopi nèchi den gobernashon di avp. Awoki tur loke nan a para ku ta di avp, nan ke kore kumins'é di nobo. Esei ta e mentalidat di mep ruman. Pero ata Mike de Meza pa aboki. Kambio di klima mundialmente, regionalmente tambe, i e uso di energia alternativo. Mi tin ku bisa e tabata diskushonnan sumamente interesante, pero e tabata diskushonnan tambe ku ta pone bo pensa, ta lástima ku nos a pèrdè seis aña largu bou di e gobièrnu awe di mep ku rais, pero tambe promé ku esei di mep por ku red. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra mi ta tabata parti di kabinete Mike Eman unu ku dos i ta kòrda bon Kon nos a hasi trabounan sumamente grandi ku a wòrdu rekonosé regionalmente pero mundialmente tambe. Kaminda nos a hasi programanan huntu ku hóbennan pa kambia e manera di pensa kon ta hasi uso di energia mas efisiente ku ta posibel. Nos a bin ku programanan kon ta konsientisá nos pueblo di e kambionan ku bo mester tin den bo habits pa bo por rekonosé Ban bisa e mihó uso efisiente di energia. Tambe dus esei tabata e demand side management ku nos a hasi tempu na aya ku ipa, ku tur e greens school, ku e diferente muchanan hóben. Pero tambe nos tabata tin e green conference nan ku ta sumamente importante kaminda nos a bin ku ekspertonan internashonal huntu ku nos ekspertonan lokal di web di Elmar pero di otronan kompanianan tambe. Kaminda nos por a debatí, nos por a diskutí ku otro i saka e mihó informashon pa pais Aruba. Den esaki a pone programanan añasnan tras di otro den ki direkshon nos ta bai, tabata tin targetsnan, nos a traha riba esaki, esaki a fortalesé e penetrashon ku tabata tin di energia alternativo. Bo ta mira e komo ta bisa e solar park na aeropuerto por. Por ehèmpel, pero esun na Lago Heights tambe ku ta dos bia mas grandi ku esun na aeropuerto ku ta e solar park mas grandi den Karibe. Pero kambionan nesesario p'e backup di web ku Elmar ku por rei krea e posibilidat pa bo tin un penestrashon mas grandi di energia alternativa e nesesidat di esaki, e e transishon di diferente tipo di fuel, rekursonan di energia. E zeta pisá, bayendo pa gas, bayendo pa solo, biento, enfin e diferente prosesonan ei. Anto tambe kon ta sigui optimalisá e ekiponan ku ta wòrdu usá for di ekiponan konvenshonal pa e ekiponan mas moderno ku ta hopi mas efisiente. Enfin tabata tin tur e trabounan ei. Anto den esaki e tempu ei Kabinete Mike Eman uno ku dos tabata traha ku Carbon War Room, NREL tabata traha ku Rocky Mountain Institute, nos a bin ku TNO, por ehèmpel, nos a traha ku TU Delft, enfin, tabata tin diferente institushonnan ku nos a traha kuné i tabata tin un maneho dirigí pa e direkshon aki ku ta e direkshon ku mundu ta bai. I mi tin ku bisa nos ta tabata orguyoso i hopi proud, no? Dus kon Aruba tabata bai den un direccion cu tabata wordo reconoci regionalmente pero mundialmente tambe door di cabinetenan di Hulanda, cabinetenan Mericano pero otro paisnan rond di mundo y trabounan grandi tabata wordo ehecuta. For di 2000 cabamento diesshete cu gobierno na Aruba a cambia bo por a mira cu tur e proyectonan aki a para. No a bin nada mas durante seis aña riba e topico awe. Aki, awe bo ta skucha ku Hulanda ta pone énfasis un bes mas hopi grandi den esaki, e otro islanan, pero lastimamente ku Aruba a pèrdè seis aña largu riba e tópiko aki ku tabata tin dus un direkshon hopi kla. I esei ta hopi di lamentá ku bo ta mira ku na Aruba ora un gobièrnu kambia bo ta mira den esaki kon partido mep a gewoon Stop un programa cu tabata sumamente importante, sumamente ban bisa importante pa e pueblo, pero hopi importante tambe con mundo den su totalidad tabata tira bista riba Aruba, e direccion cu Aruba tabata bay manera un lider. Y awe despues di seis aña bo ta scucha aki dennan con otro paisnan. Ta bezig ta enfoká lokual nos a hasi mas ku dies aña pasá kaba. I esaki ta un lástima sumamente grandi, sumamente grandi. Esei ta loke tabata e puntonan ku Mike de Meza, ku ta miembro di e frakshon di avp presente tambe den e delegashon ku a bai asistí e reunionnan di IPCO na Hulanda. Den Tweede Kamer, un entrevista un rato pasá ku nos a hasi ku ingeniero Mike de Meza. Djaluna, ku Dios su poder, nos lo tin e klousura di e konferensia kaminda ku nan lo tene un konferensia di prensa, un final di e enkuentro di IPCO i nan kada delegashon lo sa di hiba palabra i esei ta konkluí e konferensia òf e reunion di IPCO pa e temporada aki di pasobra probablemente e ta bai tin un próksimo den lunanan ku ta bin pero esun aki ta terminá awo i djaluna lo tin un konferensia i asina kada un ta papia riba loke ta e kosnan ku nan lo bai enfoká ariba djele. Promé ku nos terminá, manera nos a bisa kaba, rubianonan semper i kuando ta haya rekonosimentu i pa nos esaki ta masha importante. Anto tin un otro rubiano ku nos konosé i ku ta amigu di nos ku tambe a haya un rekonosimentu hopi spesial. Ta trata aki di un evento lingwístiko den Karibe Hulandes i aki ta kaminda ku nan a honra nos amigo Edsel Lopez durante e evento aki. Bueno, manera bo mes ta mira, evento ta bayendo masha bon mes, e lugar ta repleto y nos tabata tin e no bisa costumber cu nos ta esey, pero masha bunita pa mira con e invitadonan djafo y nos a bisa nos ta hinca tambe e parti di Wayuu, pues esaki ta di Guajira, colombiano, venezolano cu ta residentenan aki cu ta papia e idioma ey tambe. Y loke nos ta haci ta un intercambio entre e islanan riba loke nos ta yama loke mi a caba di menciona ey. LACLA, ku ta nada mas ku literatura, arte, kultura, kreatividat, lingwístiko i edukashon. Pues esei nos ta representá i Winnie Paulo a trese su di kuater buki awe ku ta Biba Palabra i Boy a papia di palabranan usá na islanan ABC ku ta E diferente den uso, pero ta nifiká mesun kos. I aki nos tin, mi ta bisa, tambe e grupo Mardi Gras, un grupo di baile di kaha di òrgel, entre otro, ku ta di bishita na Aruba den kuadro di un un selebrashon di kaha di òrgel. Pero nos tin nos propio hendenan, i ta p'esei e proverbio ta sentral i nos ta mester mustra buki di diferente outor di Aruba mes, entre otro Digna Laclé Herrera, Pero tambe Jossy Mansour i manera m'a mustra Marco Christiaans den su buki Perseveransia ta hasi uso di proverbionan di piskadó i e komparashon huntu ku Winnie Paulo ku tambe ta bin di Westpunt, Westpunt, i bo ta mira kon kunukeronan, hendenan ku ta planta tantu na nòrt aki na Aruba na Westpunt komo na Kòrsou ta usa proverbio ku ta nase den pueblo. Pero manera m'a bisa nos a mustra tambe e creatividad di un John John Fleming con e ta usa proverbio y ta mustra nan den imagen den carnaval na 87 caba. Y esey ta loke m'a haci recorido pa mira con na Africa, Ghana, e ta siña mucha duna nan moral y tambe el a cuminsa educacion pa medio di proverbio. Y m'a mustra cu con na Cabinda Vili na Angola Tambe e tapa di pochi, pot lids na ingles, nos ta bisa ku ta resa un proverbio i esaki ta pa e señora hala atenshon di e komportashon di e kasá. Edsel, un mion di danki pa loke bo hasi na nos i nos ta pidi, Señora, nos ta duna abo e honor awe pasobra bo ta parti kaba huntu ku. Masha danki, masha kontentu. Well, honestamente pa mi ta un Sorpresa hopi agradabel, mi no a expect esaki di momento so. Mi conoce Mirto hopi aña caba, nos a traha hopi aña hunto, nos a haci hopi cos hunto y ya, semper mi a haci esaki cu mil amor y toch cu un aprecio pa e cultura di Aruba. Hopi biaha in the background, pero semper ora Mirto bin nos ta papia hopi riba kico nos por haci, kico ta su proyectonan y ya, mi nunca a pensa cu mi ta bay haña un reconocimiento awe, pero mi ta hopi contento y hopi. orguyoso di locual cu Mirto cu su team ta haci cu Astrid. Y pa mi tambe ya, mi ta hopi toch sorpresa pero alabes hopi contento dje esaki. Mi ta kere nos ta wak cada proyecto cu bin dilanti, semper mi ta dispuesto pa pa yuda unda cu por y mi ta kere moving forward nos ta wak semper con e proyectonan ta bay y si no nos por aporta nos ta aporta pero semper ta traha cu un bisa un placer hopi grandi cu cu Mirto su team den desaroya su proyectonan eigenlijk. Hopi pabien Edsel Lopez cu e reconocimento aki cu bo a haya na for di esnan cu a organisa e evento linguistico aki. M'a mira tambe ademas di señora Astrid Britten, m'a mira nos amigo Laclay y tambe m'a mira nos amiga di cas Julie Merencia, kende su curason ta bati pa tur loke tin di haber cu cultura. Y e ta traha na departamento di cultura, e ta un persona cu ki ora bo di dje cultura p'e ta tur cos. Y e tambe ta tuma parti, m'a mira ei tras tambe para. Mi ta contento di mira cu tur e departamentonan aki, Departamento di Cultura, tambe esnan cu a organisa e evento aki, Biblioteca Nacional, señor Astrid Britten tambe cu ta un amiga di nos tambe, tur e hendenan aki a sa di haci, Mirto Laclay, tur a haci un tremendo evento y a duna un reconocimento na un of mas persona, entre otro tambe na Edsel Lopez cu ta un amigo tambe di nos y nos conoce hopi bon. Aruba nos yega na e parti ya caba final, djaluna nos tin hopi mas informacion na final di IPCO, pero keda tambe den sintonia di e casnan comercial cu tambe ta importante pa nos por tey y presenta delaste informacion tur dia pa e comunidad di Aruba. Awe ta djabierna, awel ora ta djabierna akinan Sol a sali, hulandesnan ta smile so awe pasobra tin solo rato den oranan, nos ta ochor di anochi aki, ya diesdos minuut pasa di ochor y e dia solo tey ke to bay ochor di ochor ocho PM e solo tey ke to bay pero tur hende cu ta sinti calor na Aruba mi ta. Ta situa na San Nicolas na Weg Cerro Preto y nan tin loke abo tin mester pa asina bo kamber fria friu friu y si bo mester piesa nos tin piesa pa bende bo pa bo dryer pa bo wasmachine pa bo frigidaire pa bo airco nos ta bende gas tur esey nos ta bende na Cool Squad aya na San Nicolas Candle oil ta e miho azeta boter kora Tapa preto, esei ta den tur supermercado bo ta haya candle oil, azeta pa motor, azeta pa transmission, azeta pa motornan two stroke, motornan diesel, etc. Etc. Esei ta loke bo ta haya di candle oil den tur supermercado. Bekwee Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi, dos, Tres i kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Kumpra bo katochi pa diferente wega i ku premionan gordo gordo ku Bekwee Lottery. Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di e servisio di Ecotec awe mes. Taco Bell ta keda na Santa Cruz ku su drive-thru, Sasaki Weg ku su drive-thru i nos tin un restaurant patras di korte na Kinikini Building. Pasa bishita Taco Bell, e fast food di mas barata na Aruba. Alto Car ta bende bo autonan di coriente, nos tin nos personal pa cera bo deal mesora aya na Alto Car. Nos ta bende taira, nos ta bende bateria y hopi cos mas pa bo auto ta contento riba caya. Bo auto tambe merece di core salud riba caminda. Problema cu sangura, fruminga, cacalaca, raton, awal e ora ey bay mesora na Primito Pest Control, e raton matador. Yama nan awe 588 4000 of pasa na nos kiosko cu tin pariba di Subway of tambe pariba di Nagico na Dakota. Restaurantan di Wine and Dine. Ta. Ta sirbi e pueblo di Aruba ku nan kumindanan hopi dushi mes. Bo tin Café de Plaza aki na playa, bo tin Surfside Beach Bar banda di kura di aeropuerto, bo tin Ke Pasa tambe. Ku tur djaranson bo por saboreá asta sushi, kome kantidat di sushi ku bo kier pa un solo preis. Bo tin Salt and Pepper, bo tin Fishes and More, bo tin Mumba ku tin desayuno, lunch, Dinner y ambiente. Hadicurari tambe, meimei di turistanan. Nos ta ei pa bo aya cu e restaurantnan di Wine and Dine. E clinica dental di mas moderno na Aruba ta di Ernesto Bermudez Dental Solution. Haci uso di nos servicio. Si bo kier yena djente, ranca djente, laga bo djentenan keda lombra nech blanco blanco, tambe. Na Dental Solution nos ta pone implante, corona. Pasa cerca nos na Piedra Plat pa bo disfruta tambe di nos servicio. Airtec ta bende bo airco, anto na bon prijs y nos ta deliver airco tambe. Nos ta bende pieza. Nos ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool. Yama awe 583 9944 y nos ta deliver e airco pa bo sin problema. Bolas Criollas, Balls and Dolls ta bai tin un competencia di bolas criollas dos, tres y cuater di juni. Tuma contacto cu shete cuarenta, diescinco binticinco pa pa asina bo inscribi. Damas, caballeros y juvenil. Juvenil ta bai ta gratis y pa e otronan ta bai ta cincuenta florin pa cada team den e competencia aki. Apex, e miho cement. Empaketá na Aruba, fresco, pa bo haci bo trabounan di construccion. Tuma kontakto mesora ku Apex pasobra nan ta bende blòki, pavers i santo tambe ku bo tin mester pa bo trabou di konstrukshon. Post Aruba NV. Tin awor aki nan servisio korporativo. Esei ta pa servisio di kurir, servisio di bode, asta ora di entregá. Nos por laga nan firma mesora pa ku e dokumento a wòrdu entregá. Nos ta hasi entrega di invitashon, hasi uso di e servisio korporativo di Post Aruba NV. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un suma di plaka pa asina bo hasi bo soñonan bira realidat. Un beibou na kas, un trip, un fakansi. Bai un rato na Island Finance i nan tin e suma ku bo tin mester komo loan. Blossoms ta habrí sinku or djatardi pa bo dinner te ku dies or. Dushi kuminda, un bon ambiente. Aya na Blossoms, pasa bishitá nan den e área di Palm Beach, meimei di turistanan saboriá bo kuminda. Gloria ta kaminda ku famia i amistatnan por pasa ratonan dushi, bai wak un movie, bai saboriá un kòfi na Starbucks, pizza pizza, ice cream, let us eat. Fo'i mainta bo por sinta trankil, tin wifi, hasi bo trabou, saboreá bo kòfi, un desayuno. I mèrdia, Sizzle ta habi diesdos or, PF Chang tambe t'ei ku dushi kuminda, Olive Garden ta warda riba bo. P'esei, bin Gloria! E dianan aki, pasa Gloria, disfrutá tur dia di un sine, un movie i momentonan inolvidabel. E muchanan tambe bo por laga nan hunga na Stay and Play. Pasa rato dushi ku e área di hunga. Un seis sinku ta e nomber di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora, pasobra nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart System Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nos tin patruya riba kaya. Yama nos awe pa nos hasi bo instalashon di di alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi, 588 4259. Atco Heavy Equipment tin e trùknan pa lasta bo kònteiner. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga bo tereno kla pa trabou. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi, kualke tipo di dak, nos ta atendé ku e asuntu di dak. Kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin djaber ku dak, A to Z ta hasié pa bo. 7 41 48 10. Office Systems Aruba tin e stul ku abo por sinta oranan largo sin ku bo ta afektá bo lomba. Sit on this di Office Systems ta e stul ku abo tin mester. Frankrijkstraat dies ta kaminda bo por haya bo stul di Sit on this ta Office Systems i tur material tambe ku bo tin mester. Pa enseñansa, pa bo hasi bo trabou komo maestro, dosente i tambe pa bo negoshi. E materialnan ta ei. CarQuest ta kaminda bo por kumpra tur loke bo mester pa bo outo. Si bo tin piesanan ku bo ke manda buska pasobra na Aruba bo no ta haya piesa pa bo koi kore, einan ta bende bo. Bo por kumpra air filter pa service bo outo, fuel filter, oil filter, azeta, bateria, wiper, tapijt, tapi wiel, bombillo, hopi kosnan tin pa bo aya na CarQuest na Piedra Plat. I si bo ta bai biaha, no lubida ku Fast Ticketing Branch ta korda bo ku nan ta bende bo bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo kier. E kontakto personal ta loke ta konta awendia i si bo tin ku hasi kambio riba bo ticket nan ta yuda bo kuné tambe. Eco Gas ta bende bo e bòter di gas. Ta tanki flip, drive thru, pasa, paga, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter nobo yen, limpi pa bo bai kuné. I si bo tin gas pa uso komersial, bo ta hasi hopi uso di gas, nos por instalá un tanki i mesora bo por yama 592 7292 i nos ta bin yena e tanki segun e nesesidat. Kòrda tambe riba Ultimate Landscaping ku ta bende bo bo pòchinan di mata, vitamina pa mata, mata tambe nan ta bende bo i hasi un hardin bunita, mata pa paden, mata pa pafó, mata pa veranda, mata pa ofisina, nos tin tur pa bo i nos ta na bo konseho tambe, nos ta bende vitamina tambe. Yega serka nos na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat na San Nicolas i Kampion ta kòrda bo ku nan tin E piská pa bo. Filet di tuna, mochi di pikuda i piská kòrá na mochi pargo. I si bo ya pika temperá, pandushi, drigidèk, banana, yega nan mainta bin stoma bashí pasobra bo pastechi, bo krokèt i bo hamanek ta warda ariba bo.